Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau na, hnub no kuv Zaj Xyooj kuj rov qab los npaj tau zaj no coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Yog li no vam thiab cia siab hais tias nej tsoom phooj ywg los yog nej cov me tub me nyuam sawv daws nej yuav ua siab ntev nrog kuv Zaj Xyooj mloog zaj no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau zoo mloog npaum li cas na tsoom phooj ywg sawv daws. Mas zaj no yog kuv tham txog thaum sawv daws los mus nyob rau lub teb chaws Naj Xam, lub tsam thawj ntawd mas sawv daws tseem hais tias yog Naj Xam laus no xwb os, tus yawm Leej Thoj lawv los mus nyob rau lub teb chaws no mas hais li ntawd mas lawv pab no yog thawj pab, ces tom qab lawv niam no, tus yawm Leej Thoj no lawv pab no los mus nyob tsis tsheej ces mam li ho yog cov tom qab no lawv mam li ho los mas lub zos Naj Xam niam no mas yog pab tom qab na, ho tus yawm Leej Thoj lawv no no mas yog lub zos Naj Xam laus puav leej yog nyob rau tib qhov chaw, puav leej yog khiav tib sab roob nyuj ntawd los tiam sis ua li hais ntawd ntshe yog yeej los mus ntsib muaj teeb meem ntau tsav ntau yam ces sawv daws thiaj los nyob tsis tsheej ces sawv daws thiaj tso tseg thawj pab ntawd ces thaum mas lawv hais tias yog Naj Xam laus no, tiam sis hais li ntawd mas yeej yog tib qhov chaw na, lub zos Naj Xam niam no nyob rau sab Mus Loob thiab lub zos Naj Xam laus thaum mas yeej puav leej yog tib qhov chaw, sawv daws khiav sab roob nyuj ntawd los tib yam nkaus na. Mas lub tsam thawj ntawd na yog cov uas los thaum sawv daws tias yog Naj Xam laus no na yog tus yawg niam no, yawm Leej Thoj no lawv los mus nyob rau lub teb chaws no na yog mas tiag tiag mas tus thav raws li tus thav rau kuv mas nws hais tias yog zaj no mas yog yawm Leej Thoj tua phim nyuj vais no tiam sis tiag tiag mas yog tus niam no hlob Thoo Npais no na tus tua tiag tiag, tus uas los tuaj mus coj lawv tua no mas yog tus hlob Thoo Npais no na. Mas hais li ntawd lub tsam thawj ntawd sawv daws los mus nyob rau lub teb chaws no ne yom, lub teb chaws zos Naj Xam no mas thawj thawj pab los mus nyob uas sawv daws hais tias yog Naj Xam laus no mas pab no mas yog pab los mus pawg lub zos no tshiab tshiab tiag tiag na, lawv los mus nyob ib tsob ntoo ib lub zoov niam no ua ib lub qua tsev xwb los lawv yog cov luaj na, lawv yog cov khawb thawj thawj xub pab, ho cov tom qab no mas yog cov uas los mus nyob kheev qub zog xwb no na. Hais li ntawd ces sawv daws khiav los sab roob nyuj ntawd los no yom, los mus nyob rau lub teb chaws Naj Xam no ces ua li hais ntawd niag teb chaws niam no tshiab, teb chaws ntxov ces lawv los mus nyob ces sawv daws tsis paub lauj, tsis paub teb paub chaw hais tias lub teb chaws no xyov nws zoo li cas rau li cas no yom, ces lawv twb los mus nyob tau tsib lub xyoos no na. Hais li ntawd ces tus yawm Leej Thoj no no yom, tus yawm Leej Thoj no thiab tus niam tais Leej no nkawd ua li hais ntawd thaum lawv los mas lawv yeej los mus nyob hauv zos tiam sis mas los mus nyob tau ib nyuag ntu ces tus yawm Leej Thoj no thiab tus niam tais Leej no nkawd no mas thaum sawv daws nyob rau lub teb chaws roob nyuj uas lawv tsis tau khiav los ntawd los no mas nkawd ob niam txiv no yeej muaj ntsis nyiam nyob twj cuab na, ces lawv los mus nyob tau tsib lub xyoos rau teb chaws Naj Xam no ces ua li hais niag teb chaws niam no sawv daws los mus ua liaj ua teb ces dav tuaj ne, ces ua zos kuj tsis loj. Thaum ntawd sawv daws los mus nyob mas heev kawg los ntshe xyov puas txog 28 na, xyov puas txog 20 qhoj khua ntawd. Heev kawg los ntshe thaj tsam 16 17 qhoj khua xwb ntag na. Rau qhov thaum ntawd cov Hmoob Lis thiab cov Hmoob Vwj twb tsis tau los ne, nyuam qhuav los cov Hmoob Thoj thiab cov Hmoob Yaj niam no hlob Thoo Npais lawv cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd xwb ne yom. Ces hais li ntawd mas lawv niam no lub tsam thawj ntawd lawv los mus nyob tau tsib lub xyoos ntawd xwb ces tus yawm Leej Thoj no thiab niam no niam tais Leej Thoj nkawd yeej tuaj mus nyob nkawd rau sab nraum hav cawj uas Pham Thawj sab nraum no na yom. Ces ua li hais ntawd lub teb chaws ntawd mas sawv daws nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab xwb ces yeej hais ncaj hais tias yeej tsis tau yog yus teb yus chaw na, yus yeej paub tsis tau zoo na. Ces nkawd tuaj mus nyob rau sab nraum Pham Thawj no, hais li ntawd nkawd twb tuaj mus nyob tau tsib lub hlis, yeej tsis muaj dab tsi no na. Hais li ntawd ces lub tsam thawj ntawd no mas tus yawm Leej Thoj no nkawd muaj ob tug me nyuam thiab ob tug tub thiab. Ob tug tub no no mas tsis yog nkawd niam no yug, yog ob tug tub xeeb ntxwv. Tus hu ua Ntxhw no mas yog nkawd tus ntxhais tus vauv, tus hu ua Tsiv no mas yog nkawd tus tub xeeb ntxwv, yog tus tub tus nyab hauv tsev tus na. Ces lub tsam thawj ntawd mas Tsim no mas yawg yeej tiav hluas nyob lawm, tiav me nyuam hluas nraug nyob lawm, rau qhov thaum ntawd mas yeej txawj txawj tua phom lawm no yom, tuaj mus nrog niam no pog thiab yawg, niam tais thiab yawm txiv nkawd niam no nyob pem teb pem no mas yeej uas txawj txawj tua yawm leej rab phom lawm no ne. Ces hais li ntawd ces ob niag laus nkawd nyob pem teb ces nkawd khwv khwv thiab los pheej niam no ua teb pob kws los ua npaum, ho ua teb nplej los ua npaum, ho ua kawm ua riam ua txuas ua tsu los ua npaum thiab lauj. Ces txawm tso xov los rau cov hluas tias, Ob, cov me nyuam na, ntxhais thiab vauv thiab uas tub thiab nyab na, wb nyob pem teb no wb khwv heev ces niag niam no nas noog los coob coob thiab tsis khoom mus tua mus cuab thiab ces yog tub Tsim thiab tub Ntxhw nkawd niam no khoom no ces yog nej cov hluas nej nyob nram zos ko liaj teb sib thiab ho tau tes me ntsis no ces coj tub Tsim thiab tub Ntxhw nkawd tuaj ntsaws nkawd kwv tij tuaj mus sib ua luag tuaj mus cuab saib puas tau ib zaj ntxiab rau wb ob tug laus, wb tsis tau tes kiag ces tsis khoom mus yos tsis khoom mus cuab nas cuab noog li, tshaib plab kawg li tsis muaj dab tsi noj li, kom ob tug niam no, kom ob tug me nyuam tuaj nrog wb ob tug laus nyob li plaub tsib hmos tuaj cuab saib puas tau ib zaj ntxiab rau wb tau suav tau noj no na. Ces thiaj tso xov li no los rau tus tub nyab ntxhais vauv ces thiaj hais tias, Ua no na, niam no pog thiab yawg nkawd hais li ntawd los ces tag kis neb ob kwv tij neb npaj tso neb sib ua luag tso neb los pem teb mus pab pog thiab yawg nkawd niam no txiav kav theej thiab nkawd khwv khwv ces mus pab nkawd txiav kav theej thiab niam no pab nkawd ev ntoo ib ob hnoob thiab seb neb mus cuab seb puas tau ib ob zaj ntxiab rau pog nkawd no na. Hais li ntawd ces tag kis sawv ntxov ces thiaj muab ob niag me nyuam xa mus, xa tuaj lawm pem teb ces ua li hais ntawd ob tug me nyuam mas Tsim mas yeej tiav hluas nyob lawm ho Ntxhw no mas hais li ntawd Ntxhw tseem yeej tsis tau tiav me nyuam hluas tsis tau tiav hluas pov khawv no na Ntxhw, lub tsam thawj ntawd rau qhov twb tsis tau txawj tua phom no ne. Ces ob kwv tij tuaj txog ces hais li ntawd ob kwv tij ua li hais qhov uas niam no sawv daws niam no tuaj mus nyob tsis haum tus phim nyuj vais ntawd na yom. Ua ntej ntawd mas yeej tsis paub hais tias muaj tus ntawd no na. Ces qhov uas tuaj mus nyob tsis haum tus phim nyuj vais no no mas ib no mas hais tias ntshe yog tim ob tug me nyuam, ho qhov ob no mas ntshe ua li tus niam no pub thawj tus phim nyuj vais uas hais li ntawd muaj ib tug mas tus ntawd yeej haum nkawd no na. Tus no ua ntej ntawd mas pog niam no uas Leej thiab yawg Leej nkawd tuaj mus nyob na yom, niam tais yawm txiv nkawd tuaj mus nyob mas tus yawm no tus phim nyuj vais no yeej txias txiaj ua tus pub thawj ntawd los mus nrog nkawd tham los mus niam no ntsib nkawd. Mas ob tug no thiab niam no yawm Leej thiab pog Leej nkawd no mas lawv sib haum no na. Hais li ntawd ces qhov ob no mas ntshe yog ua li tus yawm pub thawj tus phim nyuj vais tus zoo no hais rau nkawd ntshe yog muaj tus phem los mus es ntshe tus zoo no nws nyob tsis tau lawm ces ntshe yeej yog tus phem no yeej txhob txwm yuav los mus thab lawv, txawm ob tug me nyuam tsis tuaj los tus phem no yeej yuav los mus thab niam no yawm Leej thiab niam tais nkawd no na. Hais li ntawd mas ib tsoom mloog sawv daws, kuv yuav rov qab los mus tham me ntsis na yom, qhov no mas tus muab rau kuv mas nws yeej tham na tiam sis tsis nco qab. Hais li ntawd mas thaum tus yawm Leej no thiab niam tais nkawd tuaj mus nyob rau lub teb chaws nraum no na yom, sab nraum hav cawj no no mas thaum nkawd tuaj mus pib ua nkawd lub tsev xwb ces thawj hnub ntawd ces yeej muaj no na tus phim nyuj vais tus pub thawj no na nws txias ua tus pub thawj no los mus ces yeej los nrog nkawd tham ua tus neeg los na yom, ces yeej los nrog nkawd tham ces yeej hais tias, O, kuv mas kuv yeej nyob teb chaws no na, kuv yeej nyob nram uas taw tes rau nram tsob niag vaj khauv uas ob niag me nyuam nkawd tuaj mus tua tau tus mab es nkawd tias niag mab hooj twm no na yom. Ces taw tes rau nram tsob niag vaj khauv nram ntug dej nrad na yom, ces yeej hais tias, Kuv mas kuv yeej nyob no los ntev lawm, mas ua li no neb los nyob kov mas li no rau neb na. Lub niag teb chaws no mas niag teb chaws hav zoov loj loj tas zog li no mas neb txhob xav phem rau kuv, kuv zoo na, kuv yog neeg zoo na, kuv tuaj nyob deb no tiam sis kuv yog neeg zoo, kuv tsis ua phem li os, kuv niam no laus neej laus tsav li no tsis tau muaj ib txoj kev sib ntxub sib ntxaug sib cav sib ceg nrog leej twg na, tiam sis niam no ua li hais ntawd qhov niag tuaj nyob twm zeej li no mas kuv yeej yog niag neeg nyiam nyob twm zeej ces kuv thiaj tuaj nyob li no xwb na. Mas ua li hais ntawd ntshe tus no mas li cas los yeej yog phim nyuj vais no na. Hais li ntawd yeej yog niam no luag yeej nyob luag teb chaws no tiam sis luag tsis xav kom yus ntshai na yom. Ua li hais ntawd luag yog tus zoo ces luag niam no tsis xav pub yus ceeb yus ntshai ces luag thiaj hais li ntawd rau yus xwb os. Tiag tiag mas tus tsiaj no tus pub thawj uas pheej los nrog nrog nkawd tham los mas yog phim nyob vais no hais li ntawd. Ces ua ntej ntawd mas nkawd tuaj nyob mas yeej muaj tus pub thawj no yeej los mus thawj hnub nkawd tuaj ua tsev xwb ces yeej los mus ntsib nkawd los tham li no rau nkawd hais li no rau nkawd no na yom. Ces yeej paub tias muaj tus pub thawj no thiab tus pub thawj no los ua li hais yeej niam no nws los mas nws yeej los ua, los txog mas nws yeej hais zoo zoo rau yus xwb, nws yeej tsis ua ib qho phem rau yus pom li ne yom. Ces yus yeej tsis xav hais tias nws yuav yog niam no yam ntawd lauj, tiam sis ua li hais tom qab no pom ntau tsav ntau yav ces yus mam li paub tias o, tus no mas tos nws tuaj nyob tau ib leeg li no, nws yog yam ntawd ne, nws tsis yog neeg li no na. Tiam sis niam no ntshe ua li hais ntawd ntshe luag niam no yog tus zoo ces ntshe luag tsis xav ua kom yus pom yus paub xwb, luag thiaj los ua tus zoo zoo li ntawd rau yus xwb yus thiaj tsis paub xwb no na hais li ntawd. Ces ua ntej thaum uas Yawm Leej nkawd yuav coj ob tug me nyuam tuaj na yom, ua ntej thaum ob tug me nyuam yuav tuaj thab raug tus ntawd na mas tus phim nyuj vais no nws yeej los mus nrog Yawm Leej nkawd li peb hnub plaub hnub los mus rau ib lub vij los yog ib lub as thiv tsib rau hnub twg no mas tus phim nyuj vais no nws yeej txias ua tus pub thawj no los nrog Yawm Leej nkawd tham na. Hais li ntawd mas tus Yawm Leej no txawj txawj lus pub thawj thiab ne yom, thaum sawv daws nyob rau sab roob nyuj ntawd, ze ze rau sab Muas Loob ntawd, sawv daws paub paub lus pub thawj, sab teb chaws no mas muaj muaj pub thawj thiab ces sawv daws txawj txawj lus pub thawj tas zog thiab ne. Ces hais li ntawd mas nkawd tuaj mus nyob ntawd mas tus pub thawj no yeej los mus nrog nkawd tham li peb hnub plaub hnub tsis pom tus pub thawj no los lawm mas hnub thib tsib thib rau mas tus pub thawj no yuav tsum los li no na. Ces muaj ib zaug na yom, zaum ntawd ua ntej ob tug me nyuam yuav tuaj na yom, ces hmo no ces tus pub thawj no yeej los mus nrog niam no Yawm Leej nkawd tham tag, nrog nkawd nyob ib nyuag pliag, nkawd yuav noj hmo ces txawm lawm. Tus pub thawj no mas ua li hais ntawd yeej tsis nrog Yawm Leej nkawd noj ib pluag hmo li no na. Yeej los ntag, los thaum yuav tsaus ntuj ntag txawm los pom Yawm Leej nkawd noj hmo los yeej tsis nrog nkawd noj li no na. Ces hmo no ces txawm los nrog Yawm Leej nkawd tham tham tag ces txawm lawm. Ces hais li ntawd ua cas tus yawm pub thawj no lawm zoj ib nyuag pliag, nkawd nyuam qhuav ntsaig mov tag nrho twb tsis tau da dej no lauj, twb tsis tau mus da dej no lauj, ces ua cas cia li quaj nrov zeb nram uas kwj ha nrad tuaj no na. Hais li ntawd cia li quaj ib suab nkhaus vos li no tag nrho tib nyuag pliag xwb, pog niam no Leej thiab yawg Leej nkawd nyuam qhuav yoob tag nrho ntawd xwb ces ua cas cia li hnov ua dib dawb dib dawb dib dawb kig kawg kig kawg li uas khawb ntoo nrad tuaj ntag. Ces kuj ua li ntawd mas kuj tsis ua ntev thiab no na yom, tab tom phom tias yus ntshai ntshai yus ceev faj xwb ces txawm ntsiag lawm thiab no na. Cia li khawb kig kawg kig kawg kig kawg nrad ces cia li ua ib suab nkhaus vos raws dej nqis hav pob nrad yeej hnov nrov zeb cuag npuas quaj ntag. Ces rau plaws qhov ntawd ces cia li ntsiag to lawm thiab no na. Ces hmo no ces ua li hais yeej ntshai kawg thiab los cia li ntsiag li ntawd, cia li ntsiag to li ntawd ces ob niag laus txawm pw ces kuj ntsiag to txij hnub ntawd yeej suav ntsoov hnub ntawd tau 11 hnub ntag, txog ntua hnub thib 11 no na. Li ntawd hnub no ces noj su los noj su ces yawg Leej txawm nroos rau pog Leej, nroos rau pog Leej. Hais li ntawd mas yog txhob nroos li ntawd mas ntshe twb tsis ntaus tus kub hnyiab ntawd no na. Ces yawg Leej txawm nroos rau pog Leej tias, Ob pog, ua cas tau 11 hnub no yeej suav ntsoov, tau 11 hnub no txij ntua hnub uas wb hnov cuag npuas quaj ua cuag npuas quaj nrad, nim no hav dej nrad los ces cas cia li tsis pom nej yawg uas xiauj pub thawj ntawd los ntsib wb li, yog hnub ntawd yawg ntshai es ntshe yawg tsis nyob lawm pob los yog ua cas ne yom? Ces hais li ntawd ob niag laus nkawd txawm nroo nroo li no xwb no na, nkawd kuj tsis paub thiab no. Ces hais li ntawd ces ua cas ib nyuag pliag nkawd noj su tag ntawd na yom, nroo nroo tas li ntawd ces noj su tas ntawd ces txawm tias, Sab sab thiab ces pw tso dab ntub ib nyuag pliag tso mam li mus pem teb no. Ces ob niag laus txawm tso dab ntub ib nyuag pliag no ua cas kiag thaum uas nkawd so tav su ntawd xwb ces pom ev ib nra khoom los ntag no na, ev ib nra cuag li koj tsis teb tso chaw ntag no na. Ces txawm los hais rau yawg Leej ntag, Ob, xiauj na, hais li no rau koj, tsis tau los hais rau koj, ob hnub kuv twb hais tias yuav los hais rau koj no tiam sis niag tsov tom ntawd phem heev, tsis pub kuv los hais los qhia koj li, yuav kom kuv tawm txawm cia li kom kuv tawm xwb ntag no ces tsis tau los qhia koj. Hais li no rau koj xiauj os, kuv tsis nyob lawm na, lub teb chaws no kuv tsis nyob lawm. Niag tsov tom ntawd na, phem tsis phem mas Xiauj, koj tsis paub hnub i na, hnub uas neb hnov wb sib ceg rau ntawd na yog, mas niag tsov tom ntawd na nws nyuam qhuav tuaj txog lub teb chaws no hnub ntawd xwb na, nws yuav kom kuv tawm txawm kom kuv tawm li xwb ntag. Kuv hais tias cia kuv los mus tham rau neb peb sab laj rau tej nom tej tswv tso, seb lawv hais cas lub teb chaws no kuv yeej los nyob cog tau neb saib ne. Koj saib ne, kuv cov txiv uas zaub kab nram kuv tsev na no yog yeej loj, kuv cog tau 50 tawm xyoo no yeej loj, niam no tiav niam tiav txiv tas li ntawd na. Niag tsov tom ntawd nws nyuam qhuav los hnub ntawd xwb na, ua heev tsis heev mas Xiauj, koj tsis paub hais os. Yog kuv tsis tawm ces ua kom kuv tuag li xwb ntag no ces Xiauj na, kuv hais ncaj rau koj, phem npaum ntawd ces kuv nyob tsis tau lawm ces kuv ua siab tawm na. Kuv ua siab tawm mus nrog kuv cov ntxhais cov vauv, nrog kuv cov tub cov nyab lawv nyob lawm pob sab Muas Loob rov qab rau sab tom peb qub zog na. Mas kuv hais li no rau neb os Xiauj os, niag tsov tom ntawd phem heev mas neb nyob no mas tsis paub hais tias xyov kuv tawm lawm xyov nws niam no puas ua cas rau neb na. Yog niam no saib yog ntxim li yuav tsis khw nyob yuav tsis sib haum ces neb txhob nyob thiab na Xiauj na, niag tsov tom ntawd mas phem tshaj plaws os. Es kuv los hais li no rau neb xwb es kuv rov qab lawm na, maj maj thiab ces kuv niam no tsam mus tsis txog nram ntxhais vauv lawv thiab ces kuv rov qab lawm no na. Ces txawm los hais li no los ntaus tus kub hnyiab li no rau nkawd no yom, los ntaus tus kub hnyiab li no rau yawm Leej. Ub, tsim dheev los no, ub, ua cas yog niag yawg Pub Thawj ntawd tiag lauj, ntshe yog nws tsis nyob lawm tiag lauj, ntshe nws tawm li nws hais lawm tiag lauj no na. Ces ua li hais ntawd ob niag tsis paub ne yom, tus yawm Leej no mas tiag tiag mas tos kuv hais tias tsis yog tus phim nyuj vais no na. Raws li tus thav rau kuv mas nws hais tias yog yawm Leej tua no na yom, tiam sis tos kuv hais tias tsis yog yawm Leej, yog lawv tus hlob Thoom Npais ntawd tua no mas tiag tiag mas tus yawm Leej no mas nws yeej lam nyob nyob twj cuab li ntawd xwb, yuav kom txawj txawj khawv koob no mas tus yawm Leej no yog yeej tsis txawj na. Ua li hais ntawd, lawv twb los mus qhia tseeb npaum li no rau yawg, yawg yeej tsis paub li na yom. Thawj hmo ntawd nkawd ob niam txiv, hmo uas niam no, ua li hais ntawd thawj hmo ntawd nkawd ob niam txiv yeej hnov cuag ntawd, lawv twb los qhia kiag li ntawd los yeej tsis paub hais tias, o, tus no mas ntshe tsis yog tus Xiaj uas yus pheej pom pom ntawd, ho ntshe yog phim nyuj vais lossis yog niam no lwm yam tsiaj luag txia los xwb lauj. Los tus yawm Leej no ua li ntawd yawg yeej tsis paub li ne yom. Ces twb dhau los mus tom qab no na yom, thaum uas nkawd tus Xiauj ntawd los mus ntaus tus kub hnyiab li ntawd rau nkawd tag, tau los tom qab no li ib tog hli nyob ntawd ces mam li coj ob tug me nyuam coj Tsim thiab uas Ntxhw nkawd tuaj no ne yom. Ces nkawd ob tug me nyuam tuaj txog ces ua li hais ntawd Tsim mas Tsim yeej loj loj yeej txawj tua phov lawm ne yom, nyob nram zos los pom noog tej tsaws pem tej ntoo tej mas Tsim yeej txawj nqa phom mus tua tau los noj lawm ne. Ces hnub no ces hais tias niam no yawm Leej nkawd yuav mus txiav uas ntoo los mus ua tsu no ne yom. Ces thiaj kom ob tug me nyuam cuab cov ntxiab hais rau Tsim thiab Ntxhw nkawd tias ua no na, hnub no niam no pog wb yuav mus txiav ntoo ces neb ob kwv tij neb cuab ib zaj no mus rau puag hauv kwj ha uas hauv tsob taw vaj khaum hauv xwb. Ces neb tsaus ntuj tsis tsaus los neb rov qab los tso. Niam no tag kis ces pog wb mus txiav tau ntoo los ces wb mam li pab neb xov laj kab thiab tso peb cuab qhov no mus kom nto roob saud xwb ces tej zaum yuav li no xwb los. Niag teb chaws no tsiaj coob coob thiab ces cuab li no xwb tej zaum yeej txaus pog wb suav lawm. Ces peb cuab ob hnub xwb ces tej zaum txaus lawm ces nag kis ces neb rov qab xwb no na. Ces yeej tham li no tag ces hnub no ces ob niag laus txawm mus txiav ntoo rau puag sab nraud lawm no na yom. Ces hais li ntawd ces ob niag hluas ob niag me nyuam txawm hais tias, laj laj, niam no cuab nqis hav qhov no hauv los ntxhab ntxhab thiab ces nyuaj nyuaj thiab ces wb mus cuab sab hauv tuaj, wb cuab nce toj tuaj no na. Ces ob niag me nyuam txawm npaj nqa riav tib si ces thaum ntawd ua li Tsim yeej mas, Tsim no mas Tsim yeej txawj nqa phov yeej txawj tua phov lawm na yom, ces Tsim thiaj li nqa yawm Leej rab niag phov ces ob niag kwv tij txawm nqis ntawd rau hauv kwj ha. Ces txawm mus cuab, hais li ntawd mas cuab kiag ntawm tsob taw vaj khaum ntawd tuaj na yom. Mas xyov yog ntshe yog tim ob tug me nyuam nkawd mus cuab ntxiab es ntshe nkawd mus npuj twj tawj twj tawj rau hauv ces ntshe tus tsiaj no thiaj tawm rau nkawd pom los xyov yog tus tsiaj no yeej thab yeej xav thab nkawd no na hais li ntawd. Ces ob tug me nyuam nyuam qhuav mus txog ntua hauv mus cuab thawj thawj roog xwb ntag no na, thawj thawj rooj ntawd ces tsob txiv vaj khaum ntawd mas yeej nyob kiag ntawm ntug dej ne yom. Ces nkawd nyuam qhuav mus cuab kiag thawj thawj rooj ntawd xwb ces ua cas nyob saum uas lub niag no ntsis vaj khaum saud mas yeej ua ib lub niag zes loj tsawv luaj nkaus lub zes dav ntag no na, nyob pob saum lub ntsis saud. Ces tsob txiv vaj khaum mas yeej tas yeej tsis muaj lawm no na. Hais li ntawd, ces ob niag kwv tij nkawd mus cuab cuab ntxiab tau ib rooj ntawd ces ua cas txawm pom ib tug dab tsi tawm tub dub nciab luaj nkaus tus mab dais ntag no na, dub nciab saum lub zes saud los ces Tsim txawm tias, Ob, tos tso tos tso tos tso, tus saud tej zaum yog mab pob, mab ua zes saud pob, koj saib ne Ntxhw, koj saib lub zes dub nciab saud ne, mab ntag yawg, mab ua zes saud ntag, tos tso tos tso, txhob rawm txhob rawm, wb zov tua tus mab no tso no. Tsim mas ua li yeej txawj txawj tua nas tua noog lawm ne yom. Zov tso ib nyuag pliag niag mab tseem nqis los tsis nqis los wb tshoob phov rau ces ib nyuag pliag ces nqis los ces wb tua. Ces ob niag kwv tij txawm zaum nrhiav chaw nkaus hauv no zov seb ib nyuag pliag seb niag mab saud puas nqis los no ces ob niag ua chaw zaum zoo zoo pem qaum vaj khaum pem no tos ces ib nyuag pliag ces nqis los tiag lauj. Ces ob niag tsis paub ne yom. Hais li ntawd yog lam yog li ib tug laus mas seb puas paub na, tiam sis hais li ntawd mas ob ntshe txawm yog tus laus los ntshe yeej tsis paub no na. Hais li ntawd niag mab dub dub twb tua tau los mam pom no ne. Ob niag zaum pem qaum vaj khaum pem no ces niag mab cia li sa lam saum ceg ntoo saud los ces Tsim cia li xuas phov nqis los txog ib nyuag qhov kab hais tias thaj tsam li xya yim daj nyob ntawd ntag ces Tsim cia li xuas phov no phoob rau ces poob nthav rau tod. Mus txog no, ob, ua cas niag mab mas kiag ntawm plaub txhais tes taw na yom, kiag ntawm uas niam no lub pob lub tshib ntawm plaub txhais tes taw, lub ya tes ntawm pob lub tshib kiag ntawd na yom, mas txaij ua ib lub thim, ib txhais tes no mas txaij ua ib lub thim, ib txhais taw no mas txaij ua ib lub thim, plaub txhais tes taw ces txaij ua plaub lub thim no na. Ho txaij ib nyuag kab dawb paug raws tus xam caj qauv ntawd thiab niag mab qab plab liab ploog cuag tus nas hooj twm no na. Ces ob niag kwv tij txawm tias, Ob, ua cas niag mab no txawv ua luaj tsis tau pom dua, ntshe yog mab hooj twm pob, niag no mas ntshe yog mab hooj twm ntag. Cov laus tua tau cov niag nas liab qab plab lawm twb tias yog nas hooj twm no mas niag no mas mab hooj twm ntag lauj yawg. Mab hooj twm ntag, niag liab qab plab qab plab liab ploog no mab hooj twm ntag no ces ob niag txawm zoo zoo siab tias, Ob, mab hooj twm, nas hooj twm mas niag loj, mab hooj twm yeej loj li no ntag no na. Tsis nco xav lauj, ces ob niag ua li hais ntawd me nyuam yaus xwb ne yom, ces txawm zoo siab tias, Ob, tua tau tus mab hooj twm loj kawg no ces Tsim thiaj tias, Ntxhw, ua no, ua wb nim no tseem cuab ntxiab qhov no nce toj pem ces txiav qhaub txiav xyoob txiav ub txiav no wb luag ntau ntau ces koj nqa khiav rau pem tso, kuv tswm phom no koj nqa niag mab koj khiav tso pem tsev pem tso, koj mam rov qab tuaj wb mam rov qab cuab mam rov qab xov mus rau pem tso, nim no thiaj tsis khuam khuam kev no na. Ces Tsim txawm hais li ntawd ces Ntxhw txawm muab niag mab ntawd nqa muab kwv los mus ceev nrooj los mus tso rau pem tsev no na yom. Ces Ntxhw mam rov qab tuaj. Ces tuaj txog ces ob niag kwv tij ua li hais ntawd nkawd yeej tsis paub ne yom, tsis paub tias tus no yog tus phim nyuj vais no ne. Yeej tsis paub tias tua tau tus tsiaj txawv lawm es yuav ceev faj no na yom, niag tsis tau pom dua tsiaj hav zoov ntau thiab ces xav ua li nkawd xav ua li nkawd hais niag mab hooj twm no, xav tias ntshe yog niag mab hooj twm no ces tsis nco ceev faj lauj. Ces ob niag kwv tij tuaj mus cuab, rov qab tuaj mus sib pab nros cuab ntxiab nce toj. Ces hais li ntawd mas ob niag me nyuam nkawd tuaj mus cuab nkawd cov ntxiab nram no nce tuaj mus nqa niag mab los tso pem no ces nkawd los mus cuab nkawd cov ntxiab nram no los mus twb tsis tau txog pem tsev ne yom, ces yawm Leej nkawd twb los. Los txog yawm Leej nkawd twb los mus ua tau su siav tag ces hu ob niag me nyuam los noj su ces los txog ces ob niag me nyuam tias, Au yawm, cas neb tsis muab niag mab ua? Hau tau cov niag plawv iab xyaw cov niag nqaij nas qhuav xwb ces tias, Ua cas neb tsis muab niag mab ua? No ces thiaj tias, Au, niam muaj mab, neb tua tau mab ntag. Tua tau, pas tas wb twb tua tau ib niag mab hooj twm nram ua tsob vaj khaum nrad ne, twb kom ua Ntxhw, twb kom koj nqa los ne, koj muab tso twg lawm? Ces Ntxhw thiaj tias, Pas tas koj twb kom kuv nqa coj los dai tsam muaj plis muaj puam los kov na, kuv twb muab dai ntawd ne, ua cas ho pawv txoj hmab nrog tib si lawm? Yog xav hais tias ntshe yog tais laus neb muab daws mus tseev no neb ho tsis tau tseev neb tsis pom thiab. Wb yuav pom na, es nruab hnub qa nrig no neb ob kwv tij neb tua tau tus mab hooj twm no yog laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua mab hooj twm, neb tus mab hooj twm zoo cas no ces tias, Niag qab plab liab ploog zoo li tus nav hooj twm ne, tiam sis niag loj loj dub nciab ne, tes taw txaij dawb vog ne. Ces ua li hais ntawd tus yawm leej no mas yawg yeej tsis tshua paub ne yom, yawg lam nyob nyob twj cuab ntawd xwb, hu ua yam ntawd ces yawg yeej tsis tshua paub pes tsawg ces txawm xav tias ntshe ob niag me nyuam tsis paub es ntshe yog nkawd tua tau puav tsau tej xwb, puav tsau niag thiab txaij txaij li ntawd thiab niag qab plab muaj tso liab tsawv ntshe yog puav tsau xwb. Ces ob niag me nyuam hais tias nyob lub ze saum cov niag vaj kauv thiab no na. Ces thiaj tias yog li tej zaum neb coj los dai no es ntshe muaj plis muaj puav tej los muab lawm xwb, coj kuv mus xauj saib, coj kuv mus xauj lub ze uas neb tua saib tej zaum li cas los yog puav tsau ntag na. Puav tsau ntag, peb mus xauj, tej zaum tus neb tua ntawd mas yog ib tug xwb, yog nws ua ze li ntawd mas tej zaum nws ua me nyuam saud, tej zaum yuav muaj txog ob tug peb tug, peb mus xauj saib nce puas tau, yog nce tau los nce mus muab ntag no na. Ces thiaj rov qab coj yawm leej tuaj, coj yawm leej teb tuaj txog ntua rau nram uas cov niag vaj khauv nram no no yom. Ces ua cas pom pw tib niag dub nciab saum uas ho tsis pw saum ze, pw saum uas lub niag ntug ze, niag ceg vaj khauv uas yuav txog ntawm lub ze na yom, pom pw tug niag dub nciab saud. Ces Tsim thiaj hais rau yawm leej tias, Nub, yawg, niag saud li, niag saud tiag, niag saud niag puas tag kuv tua tiag, nws yog puav tsau na, koj saib niag dub nciab ne, niag dub nciab ko tw ntxhov phoov li niag mab saud ne. Mab hooj twm no yawm, koj saib niag hauv siab liab ploog no. Ces yawm leej ua li hais ntawd, tus yawm leej no no mas yog nim no thaum sawv daws nyob rau sab roob nyuj ntawd na yom, yawm leej no mas lawv yeej muaj ib tug yawm txiv laus hu ua Vam Kim no mas tus yawm txiv Vam Kim no yeej tham tham qhia lawv tias, Cov me nyuam na, nej mus pem tej hav zoov tej mas yog pom tus tsiaj uas qab plab liab ploog thiab yog nim no nws dawb tes dawb taw ua thi es dawb ntshiab ntshiab, nws tsis yog dawb li tej tsiaj li tej mab miv tej dawb muaj tso daj dub tsawv ntawd ho, nws dawb ntshiab ntshiab pom dawb paug kob dawb tseeb tseeb li ntawd mas txhob tua kiag na, yam no mas tsis zoo tua, tua tsis nyog na, phim nyuj vais xwb no. Ces yawm leej cia li hais rau ob niag me nyuam tias, Ob tug, niag no mas tua nruab hnub no tsis tau os, yam no mas tua hmo ntuj xwb thiaj tau os. Mus mus rov qab, rov qab ib nyuag pliag tsaus ntuj tso mam tuaj no xwb. Tiam sis ua li hais ntawd tus yawm leej no yeej paub ne yom, yeej paub tias tsis khwv na, tus no mas yog kiag li yawm txiv Vam Kim hais thaum peb nyob qub zog lawm mas tsis yog li na, phim nyuj vais xwb ntag na. Hais li yawm txiv Vam Kim hais mas yog tus no ntag. Tes los txaij ua thiv zis dawb paug tshiab khiv saud ho, taw los txaij ua thiv zis dawb paug tshiab khiv saud ho, hauv siab liab ploog saud yog nkaus li yawm txiv Vam Kim hais lawm tiag lauj no xwb ces yawm leej cia li txiav txiav muag rau ob tug me nyuam tias, Ob tug, niag saum no mas tsaus ntuj peb thiaj tua tau, hmo ntuj nruab hnub no mas peb tua tsis tau li, mus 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 ib nyuag pliag tsaus ntuj peb mam tuaj tua no xwb ces cia li txiav txiav muag rau ob niag me nyuam xwb ces ua ntsej muag liab ploog rau ob niag me nyuam ces ob niag me nyuam los ntshe nkawd yeej paub thiab ne yom. Yeej paub tias, Au, yawm twb yog tus laus, yawm ua ntsej muag puas tas li no rau wb mas ntshe yuav tsis khwv lauj no xwb ces tig hlo los mus ces los txog ntua pem no ces, Mus pog, mus peb mus nqa teeb tuaj tso, tsis nco qab nqa teeb lawm, ib tsam thiaj tau tua tub nkawd niag mab nrad, niag mab loj kawg no ces npaj tsuj tsuag nra ua dau dig xwb ces ua li hais ntawd tus yawm leej no mas nws yeej tsis paub nim no ua li Nplog hais tsis paub taib paub nwam li ne yom. Hu ua kev ua noj ua haus nrhiav noj nrhiav haus raws nruab zoov nruab tsuag no mas hu ua kev nyob twj cuab no mas yawm leej paub kawg tiam sis mas yog thaum uas ntsib tej yam zoo li no lawm ces quav tawv thawj thooj xwb thiab ntag no na. Hais li ntawd ces sau nra tsuag tsuag xwb ces pab niam txiv tub cia li tias los mus nqa teeb no xwb, yeej tsis tau luag qhia tias los mus tsev no li ho. Los mus nqa teeb xwb ib nyuag pliag rov qab tuaj no xwb ces ceev nrooj los mus ces yuav luag tsaus ntuj ntawd ces poob nthav nram zos. Ces hais li ntawd mas thaum ntawd tseem tsis tau ua cas no na. Ua cas sawv daws twb zoo siab hais tias los txog nram zos lawm ces dim no ua cas los noj hmo tsuag tsuag tag nrho tib pliag xwb ces tsim zaum ntua ntawm taw rooj ntag no na. Hais li ntawd tab tom tawm tuaj mus ntxuav muag ntawm taw rooj ntawd es yuav tawm tuaj mus cuav zos xwb ces zaum ntua ntawm taw rooj ntawd ces sib khiav ua vig ua voog ntawd ces thiaj li hauv zos hauv ces yeej tsis muaj tus paub ne yom. Tsuas paub tus hlob Thoom Npais no tib leeg xwb, yog thiaj li tus hlob Thoom Npais no mas thiaj nrog Pub Thawj thiaj txawj khawv koob Pub Thawj xwb ces thiaj hu tus hlob Thoom Npais no tuaj ces tham tsuag tsuag rau hlob Thoom Npais tas ces, Tsis ntshai, yam koj xwb mas tsis ntshai, txawj kawg no xwb ces tus hlob Thoom Npais no yawm leej no no mas tus yawm leej no mas lawv yog Hmoob Thoj tiam sis tus hlob Thoom Npais no mas yeej yog Hmoob Yaj tiam sis sawv daws los mus nyob ua ke hauv ces yeej sib zeem ua kwv tij ces muab hu ua tus hlob Thoom Npais. Tus hlob Thoom Npais no mas yog hlob yawm leej ne yom, ces yawm leej lawv los yeej muab hu ua hlob no xwb. Yam koj xwb mas txawj kawg tiam sis ua no na, kuv cov qhua zoo li uas tsis yog kuv mus raug, yog nej mus raug ces yog hais tias kuv yuav ua no mas tsam kuv cov qhua tsis txaus siab ces ua no, tsawg tsawg xwb, tsis ntau, tsawg tsawg plaub tsib lo lus xwb, tsib rau lo lus ntawd xwb, yog yam koj xwb mas tsis nyuaj. Kuv qhia koj, kuv qhia koj tso es koj ua na, leej na, txiv leej na, koj ua na no xwb ces thiaj qhia tsuag tsuag rau yawm leej ces hais li ntawd ces kom yawm leej ua ne yom, ua mas yeej tsis cov no mas tus hlob Thoom Npais no cov no no mas tsis yog tuaj rau puag pem hav zoov es mas tuaj tua pem no, nyob nram zos no xwb no. Hlob Thoom Npais hais tias tus tsiaj no mas txog txij nws ua rau nej li no mas nws yeej raws nej los mas nyob nram no xwb ntag tsis mus li ntag no ces txhos tsuag tsuag tswm ciab, lub caij ntawd mas tsis tau muaj tswm ciab ces tseem yog xuas roj npua ua li yus nim no taws phaj teeb haus yeeb na yom. Li cov laus lawv kov kov tshuaj toj siab lawv lub phaj teeb taws haus yeeb kub lub ntawd na tseem yog xuas roj npua taws li ntawd xwb, txhos tsuag tsuag ncig yawm leej tas nrho ces hais li ntawd na yom, tos ho hais tias yog tus niam no hlob Thoom Npais no yog tus tua. Thaum ntawd mas ntshe ua li hais ntawd yawm leej yawg nyuam qhuav kawm cov khawv koob ntawd kawm tshiab tshiab tam sim txawm tam sim ntawd xwb ces cov qhua pab los pab tsawg na ces thaum uas ua tiag tiag ntawd ces sawv daws yeej ntsia ntsoov uas hauv yawm leej hauv lawv tsev hauv no tuaj mas yeej yog muaj tus hlob Thoom Npais no pab yawm leej ib kuag ib kuag thiab no na. Ces ua thaum ntawd txheev cov khawv koob no, hais li yawm leej hais no yog cov khawv koob no mas yeej tib txoj plaub tsib lo lus ntawd xwb no tiag. Tiam sis txheev mus txheev los txheev mus txheev los txheev mus txheev los ces yus yeej pom kiag hais tias yeej zaum tib tug dub nciab, thaum ntawd mas tsaus ntuj lawm tiam sis koj txheev kiag cov khawv koob no ces koj yeej pom zaum tib tug dub nciab pog tim ntug zos ntag no na. Mas koj txheev tus yawm Thoom Npais no na, txheev tus hlob Thoom Npais no cov khawv koob mas koj txheev kiag tsuag tsuag ib zaj plaub tsib lo ntawd tuaj mus mas zoo li uas yam li lub mos txwv na yom, zoo li koj muaj, koj txheev kiag zaj khawv koob ntawd tas mas zoo li muaj ib lub mos txwv ya tuaj mus mas yeej pom tus tiv txais no tiag. Koj txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ces pom nws txais nkaus ntag, txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ces pom nws txais nkaus tid ntag. Ces hais li yawm leej hais mas yog txhob muaj tus hlob Thoom Npais no mas ntshe ua ua ces yawm leej zog tas ces txheev tsis tau ces kawg tuag xwb no na. Tiam sis hais li ntawd, ua li hais ntawd tos hais tias yawm leej yog tus kawm tshiab tshiab es ntshe yog cov qhua tsis pab no na yom. Yawm leej txheev tuaj mus ces yeej pom tus tid na, hais li yawm leej hais na, yeej pom tus phim nyuj vais nyob tim ntug zos tid, yeej pom tseeb tseeb no tiag, zaum tib tug zoo li tus neeg ntag no na. Yeej pom koj txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ib lo tuaj mus dhau plaws tuaj mus mas pom nws txais kiag ntag, yam li uas yus txawb ib yam dab tsi rau es nws txais ntag no na. Tiam sis hais li ntawd tus yawm Thoom Npais no na yom, luag cov kws laus luag ua na, mas hnov thaum yawm Thoom Npais txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag pab yawm leej tag nrho ntawd xwb mas ua cas zoo li yawm Thoom Npais cov no mas muaj zog no lawm. Tab ua nws tus ntawd mas thim hlawv hlo thim hlawv hlo xwb ntag no na. Thaum twg yawm Thoom Npais tshuab txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag tag nrho tshuab kiag tuaj mus mas yeej ua rau tus ntawd mas thim hlawv hlo thim hlawv hlo xwb ntag ces thaum uas sawv daws hnov quaj ib suab nrov nrov es cuag ntxwg quaj cuag dais quaj ntawd na yom, mas yawm leej hais tias yeej pom ntag, yawm Thoom Npais zaj no mas yeej tab ua nws ntshav txawm txua tid ntag no na. Ntshav txawm txua tid ces cia li vau hlo rau hauv cov niag hav ntoo lawm ces ploj ntais ntawd ces sawv daws cia li, hais li ntawd thaum ntawd mas hnov qw ib suab tid, ob tug uas txheev na yom mas hnov qw ib suab tid, tiam sis cov uas nyob nraum yaj ceeb no na yom, thaum ntawd mas sawv daws tuaj ntsaus tus tub tsim no yeej khiav vig ua vig ua voog ne yom, sawv daws tag nrho 15 16 qhob khuas neeg ntawd tuaj mus tib co kwv tij xwb ces qas npoj lag tub yau poj niam me nyuam sawv daws tuaj mus ces yeej hnov quaj cuag ntxwg quaj tid tuaj no tiag sawv daws hais na. Thaum uas Yawm Leej thiab Yawm Thoo Npais nkawd hnov qw ib suab tiv tuaj ploj ntais rau cov hav ntoo ntshav txaws txua rau hauv lawm ces sawv daws cov nyob sab yaj ceeb no ces hnov quaj cuag ntxwg quaj tid ntag. Ces tag nrho thaum ntawd li ntag no na, hais li ntawd tag nrho thaum ntawd ces tus hluas uas tsim no na yom, raws li tus me nyuam tham mas nws hais li no na, ua ntej ntawd ua ntej thaum sawv daws qw ob peb suab nrov nrov es hnov quaj nrov nrov ntawd mas mob ib zaj ib zaj ib zaj cuag li yus tej plab tej hnyuv hauv yuav tawm yuav tawm li xwb ntag. Mob pem kaus siab pem kaus siab pem no tuaj mus mas ib zaj ib zaj ib zaj rau nram chaw tawm rooj xwb ntag, tiam sis dhau plaws thaum ntawd ces cuag rho saus li ntag no na, hais li ntawd. Ces thiaj tias, yog lauj, tus Yawm Thoo Npais no na yom, yeej hais tias yog lauj, tus no mas yog phim nyuj vais ntag lauj, nej thab tau pem teb ne. Koj saib yog hmo no nej txhob khiav los mas nej tseem tsis nqa teeb mus rau nws thiab mas nej tuag tas lauj, nej khiav tsis los txog kuv mas nej tuag tas lauj no na. Tus Yawm Thoo Npais no yeej tham na yom, yeej hais tias tus no mas nej hais tias nej los nqa teeb no ne, nej hais tias nej los nqa teeb no ces tsaus ntuj tav caij uas tsis pom kev zoo xuab teeb ntawd na, nej tsis mus ces nws thiaj ua li no, nws yeej raws nej los. Ho los mus rau lub caij lub nyoog ho los txog zuj zus lawm ces kuv muab zaj no coj los mus tham. Mas zaj no twb yog zaj kuv tau tshawb nrhiav los ua li kuv hais kuv tau sau los ntawm tus yawg ntawd, ces twb los ntev lawm no na, ces los mus txog rau lub sij hawm lub caij nyoog ze zuj zus lawm ces kuv muab zaj no coj los mus tham piav rau peb sawv daws es kav liam lub npe no ces cia peb nim no muab hu raws li tej laus lawv hu ua Pav Nyom no. Ces nyob li thaum ntawd muaj ob niam txiv Ceeb Hawj no na, nyob rau hauv lub zos Pav Nyom hauv. Nyob rau ntawm lub zos Pav Nyom ntawd kiag rau sab tim ntej zog tid muaj ib lub roob nyob rau sab tid mas lub roob tid lawv muab lub roob tid hu ua Roob Ncov Qe no na. Ces lub roob Ncov Qe tid mas neeg nyiam nyiam ua liaj ua teb thiab tsis tas li ntawd los kiag rau ntawm ib ntav Roob Ncov Qe ntawd lossis hauv qab zog ntawm ib ntav ntawd, lawv muaj ib pheev liaj nyob rau ntawd. Ces pheev liaj no lawv yeej ua thawm niaj thawm xyoo tej tid ces yeej muab hais kiag tas tas hais tias yog hav txiv yeem hav puv khab tshav nyuj tshav twm xwb no mas. Tiam sis kiag ntawm lub nim no Roob Ncov Qe ntawd saum toj zog no ces nim no nyob rau saud tseem yog hav zoov laus xwb thiab no, rau qhov kiag ntawd rau saud ces siab siab lawm ces neeg mus tsis txog lawm, mus txog los tsuas mus txog cov neeg uas mus yos hav zoov xwb, ho cov neeg ua liaj ua teb ces yog koj yuav mus ua deb thiab siab npaum li ntawd ces lawv kuj tsis xum noj cov nplej ntawd lawm thiab, xum los mus ua lwm qhov lawm. Ces nyob rau tim lub Roob Ncov Qe no los mus rau thaj tsam xyoo 98 ntawd ntag, thaum no ces ob niam txiv Ceeb Hawj no nkawd txawm caum niam tais mus ua tau ib daim niag teb pob kws nyob rau pog tim ntav roob uas Ncov Qe tid. Ces thaum no ces los mus txog rau lub caij uas nim no ev pob kws lub xya hli yim hli ntawd ntag no na, lub caij neeg cog nplej liaj zom zaws ntawd. Ces thaum uas nim no lawv ua ua cov teb pob kws ntawd los ces niam Ceeb mas yeej muaj ib plab me nyuam lawm no. Ces thaum no niam Ceeb lawv ua ua cov teb pob kws ntawd los mus txog ntua rau thaum uas nim no lub xya hli yim hli uas lov pob kws pib lov pob kws los mus noj ntawd kiag ntag ces niam Ceeb txawm los mus so kiag rau lub sij hawm thaum no ntag. Ces tsis muaj leej twg mus ev pob kws lauj. Ces thiaj hais tias yog li ces cov pob kws nim no siav heev lawm ces cov pob kws puv heev lawm ces kom uas nim no Ceeb thiab Ceeb tus tub hlob nkawd mus ev. Ces thaum ntawd mas Ceeb tus tub hlob tej zaum xyov ev puas tau taus thiab no na, tsuas hais tias ntshe ua Ceeb luag mus xwb. Ces Ceeb thiaj txawm coj Ceeb tus tub hlob thiab Ceeb nkawd ces ob leeg mus ces nce lub roob Ncov Qe ntawd rau pog saud. Thaum ntawd mas Ceeb nqa ib rab niag phom, cov phom ntawd mas tej zaum yuav tsis yog phom Hmoob lawm, raws li kuv ntsia mas yog nyob rau thaj tsam li xyoo 1998 ntawd mas ntshe yuav tsis muaj phom Hmoob lawm, yuav yog phom kej li peb cov uas nim no lawm xwb. Ces Ceeb nkawd ob txiv tub nkawd mus txog rau pog saum nim no nkawd cov pob kws ua ntej ntawd nkawd twb tsis hnov no na. Nkawd mus lov pob kws ib tag kis los txog, ces nkawd txawm npaj los mus rov qab los mus tsev. Ces twb yeej tsis pom dab tsi li no na. Ces thaum uas Ceeb los mus nog kiag pob kws los mus muab nim no pob kws tev plhaub tsuag tsuag los mus nog ntawd ces ua cas txawm hnov zoo li liab sib nthe ntshoo nrooj puag pem luaj teb tuaj ntag. Thiaj tias, Ub, me tub, Tsis yog liaj los mus noj pob kws pob, koj nyob twj ywm no kuv mus nyas na. Ces thaum no ces Ceeb tus tub thiaj rov qab nyob rau ntawm kawm pob kws ntawd ces Ceeb thiaj nqa phom ces thiaj li ceev nrooj ntawd mus rau puag pem uas nim no luag teb ces ua cas Ceeb ntsia rau pem cov ntoo uas yuav luag txog cov pob kws na, cov liab ntawd ho tsis yog los noj pob kws ho los mus ua si pem luag teb pem no na. Ces Ceeb thiaj maj mam nyas nyas pliab kiag tus luag teb ntawd mus ces ib tug txiv thais liab tej zaum luaj nkaus cov me nyuam yaus uas nim no hnub nyoog thaj tsam ib xyoos los ib xyoos ntau kiag ntawd ntag, cov me nyuam pham pham ntawd ntag no na, tib tug dub nciab ho plhu liab ploog saum tib pob saum ntsis ntoo. Thaum no Ceeb thiaj li tias, tus no tsis tshua loj tab sis mas tsam ib pliag kuv nyas mus ces cov neeg khiav tag lawm pom kuv ces khiav tag ces tsis tau tua ces lam tua tus no. Ceeb rau ntua rau tag rau poob nrov poog los. Ces thaum no niag phom ke xwb ces koj tua ib teg tas ntawd ces cov niag liab mas teg li ntawd ces liab yeej khiav tas li lawm no ces Ceeb teg rau tag nrho ces twb poob lawm lauj. Ces Ceeb hais tias ceev nrooj mus khaws tso, tsam ib pliag tsis tau tuag thiab ces mus loos mus ntaus. Ces thaum ntawd kiag ces thaum Ceeb teg rau tag nrho ntawd ces ua cas hnov cov liab quaj ces nrov awg npaum nkaus li nim no koj mus phoom cov maum npua coj me nyuam ib xwb ntag no na. Nrov awg ntawd rau pem xwb ces thaum ntawd Ceeb los maj thiab ces Ceeb ces ceev li ceev mus rau pem qhov uas niag pem poob ces ua cas mus txog pem ces pawv tsis pom dab tsi li ntag. Ces thaum ntawd Ceeb mam li rov qab tawm kiag los mus ntawm teb ntawm no ces Ceeb ntsia kiag nyob ntawm teb ntawm no ntsia kiag rau puag pem ib tsob tsab ntoos hais li ntawd tsob niag pem dawb paug li ntawd ces ntsia xub tshuaj no na. Ntsia kiag ntawd rau pem ces ua cas pom tib thooj dub nciab luaj nkaus tus phaw twm ntag tiam sis thaum ntawd Ceeb nyob deb nram no lawm ces Ceeb ntsia ces nim no zoo li me me xwb tiam sis yeej loj tshaj tus kav xub tshuaj no ne. Tsob xub tshuaj thaum ntawd mas ntshe yeej loj luaj nkaus cov phaw rau nplej i. Ces tus ntawd tseem loj tshaj tus kav xub tshuaj dub nciab ntawd ces nce ces xub tshuaj ces co qij txoog lawm. Ces thaum no Ceeb kuj tsis nco xav hais tias yog tus tsiaj no thiab no lauj, rau qhov lub hav zoov ntawm lub roob cov qe ntawd mas ib txwm lawv tuaj, lawv yeej tsis tau muaj nim no leej twg tuaj mus ntsib qhov ntawd no na, tsis tau muaj cov hais tias mus rau pog saum lub ncov seb ua li ho puas ntsib, tiam sis cov neeg tuaj mus ua teb ntawd lawv yeej tsis ntsib li. Ces thaum no Ceeb kuj tsis nco xav hais tias tsam yog tus tsiaj ntawd, ces Ceeb thiaj li rov qab nqis los rau hauv teb hauv no ces niag tub txawm hais tias, Txiv, koj tua puas raug? Me tub, xyov ua cas cuag dab ua xwb, ze ze xwb ua cas kuv rab phom no ib txwm yeej tua tsis sav li ua cas zaum no ho sav lawm. Kav liam, nog pob kws wb mus tsev. Ces Ceeb thiaj txawm hais li no rau Ceeb niag tub ces Ceeb nkawd ob txiv tub nkawd txawm nog tsuag tsuag pob kws ces txawm ncaj nraim los mus nram qab teb rau qab teb los lawm. Los mus twb tsis tau txog lawv cov teb nram hav theem qis nram no no na, ces ua cas txawm hnov ib tug nas ncuav tshe qag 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 ntawm ntug kev ntawd rau tod lawm. Ua cas nas ncuav tuaj mus khaws txiv pob? Nkawd thiaj xam ncig lees ntawd seb puas muaj txiv no, tsis muaj ces ho sab tsawv thiab ces thiaj tias, So no ib pliag tso, tso zis tej tso. Ces nkawd thiaj txo kiag nkawd cov khoom cia ntawd tag nrho ces tib nyuag pliag ntawd ces ua cas ho hnov ib niag nrab ntsuab hu hu tom ntej zog tod tuaj xwb. Ceeb thiaj tias, Me tub, koj nyob twj ywm no tso, nim no kuv sim mus nyas seb puas pom niag nrab ntsuab tod. Thaum ntawd ces Ceeb thiaj li uas nim no maj mam nyas nyas mus txog ntua rau tom ze kwj ha lawm ntag ces ho ntsiag to tsis hnov tus nrab ntsuab ntawd quaj lawm. Tiam sis ua cas Ceeb mus txog ntua rau ntawm kwj ha ntawd ces Ceeb ntsia raws tej uas nplooj qhuav ntawd no cas zoo li txiv poob liab vog tawv txiv mas nas mas noj tshiab khi li. Ceeb thiaj saib zoo zoo no ntawd muaj ob tsob txiv taum kib tab tom siav siav tas zog li, nas mas noj heev tas zog nrho li ntag no na. Ces thaum no ces Ceeb thiaj hais tias, Ua li cas los nim no zov ob tsob txiv no mas yuav tau tua xwb xwb li ntag. Ces Ceeb thiaj hais tias, Npab, yuav ua cas nas noj heev npaum no, ib pliag xwb ces twb tas lub caij tua nas lawm, nce nce toj thiab ces laj laj tuaj txog thiab, ho yuav zov los ho coj niag tub tuaj lawm thiab, tsam ib pliag nim no niag tub ho tshaib plab los sis ho nim no laj zov ne yuav ua cas. Ceeb thiaj txawm xav li no thiaj tias, Kav liam, wb twb ob txiv tub ces ua tiag zov, ua tiag zov tso ib chim mam li mus. Ces thaum xub mas yog hais tias xa kiag yawg tus tub mus nram tsev tso yawg mam li rov qab tuaj no na. Tiam sis yawg rov qab los kiag txog tom uas nim no ces niag pob kws thiab tom yawg tus tub tom no ces ua cas zoo li uas nim no nce nram zos tuaj los ntshe yuav tsis yog dog dig thiab ces kav liam coj kiag uas nim no wb ob leeg mus zov tso ib chim kom tav caij uas nas txheeb nas hoob twm tuaj dua tag ces wb mam li taws tsau mus tsev. Thaum ntawd mas Ceeb lawv cov niag uas nim no neeg uas haus lwm yeeb ntawd mas ntais mas yeej yus txog twg yeej txog ntawd li, ces hais tias ib chim mam taws tsau mus tsev xwb. Thaum no ces Ceeb thiaj los mus coj kiag Ceeb yawg tub ces sij hawm thaum ntawd tej zaum nyuam qhuav tav su kiag me ntsis, twb tsis tshua tau tav heev no na. Tej zaum nyuam qhuav uas tav caij thaj tsam 11 moos tawm nyob yuav rau 12 moos, cov laus thaum ntawd mas lawv hais tias 12 moos hnub ntseg kiag mas thiaj tav su no na. Ces tej zaum twb yuav tsis tau tav su heev no. Ces Ceeb nkawd ob txiv tub nkawd thiaj li rov qab hlo los mus rau tom nim no ob tsob txiv tom no. Ces nkawd los mus zaum nyob tom no zov ib pliag ntev thaj tsam li uas nim no 2 moos tawm kiag ntawd ces nas mam li tuaj. Ces Ceeb nkawd ob txiv tub ntawd nkawd yeej tua nas tas zaj tas zog ntshe tua txog li 10 tawm phom. Ces los mus rau thaum ntawd mas tav ntua lub sij hawm thaj tsam li 4 moos nyob los 4 moos tawm kiag lawm ntag no na. Ces thaum no ces nim no zoo li uas hav zoov mas zoo li ntuj yeej tsaus kiag lawm ntag no. Ces thaum ntawd mas nas txheeb nas hoob twm yeej tseem tuaj zom zaws ces ua cas tib nyuag pliag ntawd ces Ceeb txawm hnov ib lub suab dab tsi quaj txawv txawv tas zog puag pem Ceeb nkawd cov niag teb pob kws tuaj. Lub suab ntawd quaj kiag thaum twg mas zoo li Ceeb plaub hau xob vog, quaj kiag mas zoo li Ceeb plaub hau xob vog tsis tshua tau luag li. Ces Ceeb twb xav tias npab ua cas dab tsi lam mus quaj txawv ua luaj puag pem tuaj ntshe tsis tau luag pob, wb rov qab mus tsev xwb. Tiam sis ua cas los mus rau thaj tsam li 4 moos nyob kiag ntawd mas nas txheeb nas hoob twm mas dhia rig ruag tuaj lauj. Ces Ceeb ho xav ib siab hais tias mus tsev, ho ib siab ho xav hais tias nim no cov nas no coob heev lawm ces tua tso. Ceeb nkawd ob txiv tub nkawd tua tua ib nyuag pliag thaj tsam li kiag thaum uas lub suab ntawd quaj quaj los ntshe thaj tsam li 30 nas this ntag. Ces thaum ntawd mas Ceeb yeej ntshai tsawv lawm, lub suab ntawd pheej quaj li ntawd ces yeej ntshai tsawv lawm. Tiam sis los kiag rau thaum thaj tsam li 10 nas this tawm kiag los no ces zoo li lub suab ntawd txawm tsis quaj lawm. Ces zoo li Ceeb kuj ho siab loj zog tiam sis yeej ua li tej laus hais yeej me ntsis ceeb sob lawm no mas hnov tsis tau dab tsi nrov lawm ntag no. Ib qho dab tsi ib nyuag nrov nas txheeb nas hoob twm tshe nrov xwb yus twb ceeb lawm. Txiv neej yawg yog txog txij ceeb li no ces tej zaum yeej muaj dab tsi los mus ze yus lawm no los mas. Ces tib nyuag pliag ntawd xwb ces cas zoo li ntuj txawm pib dub ntag no na. Huv hav zoov ces cia li zoo li ntuj yuav los nag ho cia li tsaus nti tsaus huab tuaj li lawm ntag. Rau qhov lub nyas ntawd yog nyas ntuj nag thiab pom pom huab thiab ne, nyob rau tej hav zoov tej ces yeej pom pom huab tas zog. Ces thaum uas cov huab los mus pw hav tag nrho ntawd ces cas ho tsis yog ntuj los nag ho cia li zoo li cua hlob no na. Cia li nrov vij vwg mas tsis paub hais xyoob ntoo mas sib nplawm mas nrov qiv qev ho nrov vij vwg rau pem rau nrad ces thaum no Ceeb saib zog ua tsis tau luag lawm. Ntshe yuav tsis yog uas nim no cua hlob li uas yus yos yos hav zoov lawm, rau qhov zoo li yus yos yos hav zoov mas cov cua no nws yeej koj mloog kiag ces yeej txawv no na. Ho zaum Ceeb thiab Ceeb tus tub nkawd mus ntawd ces cua hlob ces xyoob ntoo yeej sib nplawm nrov qiv qev ho zoo li dab tsi yeej khob xyoob khob ntoo tij tawj tij tawj tim tej tuaj ho ceg khaub ceg ntoo yeej poob rig ruag ntag. Thiab tsis tas li ntawd los Ceeb yeej plaub hau xob los ntev lawm. Nkawd los mus zaum ntawd ces yeej plaub hau xob li 30 tawm nas this los lawm, ces yeej ua li hais yeej ua tsis tau lawm no mas tsis tau luag lawm. Ces Ceeb thiaj li ntsiab nkaus Ceeb tus tub ces Ceeb tias me tub mus tsev, ntuj los nag lawm. Ces Ceeb nkawd ob txiv tub ncaj qha los ces tsis yog los tom cov kawm pob kws lawm no na, nkawd teb ncaj qha ntawd txiav kiag rau hauv nim no kwj ha lawm xwb. Txog ntua hauv ces tshwm kiag txoj kev loj ces ua cas tam sim ntawd kiag ces nrov awg pem qaum kev tuaj xwb ntag no tiag. Nrov awg pem npaum nkaus li thaum uas nim no Ceeb mus tua pab liab pem luag teb es ua li hais ntawd cuag nkaus li koj mus phoom mus npuas quaj me nyuam tuaj xwb. Awg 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 ntawd pem ua cas ho tsis pom khaub co li. Cuag li ntawd mas nim no yog mus npuas tej coj me nyuam mas khaub yuav tsum com ntos ntawd pem lawm. Ces Ceeb yeej hais tias tus no ces tej zaum tsis yog npua lawm, yog phim nyuj vais lawm ntag. Ces thaum no ces Ceeb nkawd ob txiv tub sib pus sib pus los tshwj plaws nram qhov nram no ces yog lawv tej teb qub teb teb zaub tej lawm xwb no los mas daim teb kiag ntawm ntug kev ntawd mas lawv tseem ua no na, cog zaub tseb zaub rau mas zaub mas tsaus nti xwb. Los mus tshwm kiag rau nram lawv daim teb nram no ces tuam tsam nag daj los ces tus tub ces npleem li npleem los tsis tau li lawm lauj. Thaum ntawd ces niag kev ntxhab ntxhab kev av xwb thiab ces nplua tas zog ces tus tub los tsis tau li lawm ces yuav ua cas lauj, ntuj los tsaus nti lawm thiab. Ces zoo li no ces tsis pom qab khiav li lawm thiab ntag lauj, ib lub teeb los tsis muaj ces yeej yuav hais tias taws tsau nkaus nkaus xwb ces tuam tsam nag daj loj li loj los es koj yuav ua cas taws tau tsau, yuav ua cas xawb tsau qhov twg los ces thiaj hais tias tab tom tshuav lawv lub tsev tod. Ces thaum uas nkawd khiav dhau kiag qhov nkawd hnov zoo li uas nim no mus npua coj me nyuam es nkawd phoom ntawd na, hnov kiag qhov ntawd tag nrho ntawd ces txawm ntsiag lawm tsis caum nkawd lawm no na. Tiam sis cua daj cua dub yeej tseem los mus nplawm caum nkawd no. Ces nplawm nplawm coos kuaj uas cov nag daj ntawd tuam tsam los ces nim no nkawd thiaj txog lawv daim teb zaub hauv ces nkawd thiaj hais tias yog li no ces tsis khiav lawm, tso uas nim no mus nyob tom lub tsev teb tod tso, mus npaj tsau tej zaum lub tsev tod twb zoo thiab ces tej zaum lawv yeej muaj tsau nyob tod. Ces thiaj mus nyob rau tom lub tsev teb tod. Txog tom lub tsev teb tom no yeej muaj pam vov chaw pua, muaj uas nim no txhuv muaj taws tej muaj lauj kaub tais diav tej txhij txhib no na. Ces los txog rau tom no ces Ceeb thiaj txawm los mus rauv ib lub niag cub tawg rau nkawd ntes. Ntes ntes tawm txaus ib nyuag pliag, nag twb tu lawm. Ces Ceeb thiaj hais rau Ceeb tus tub hais tias, Me tub, koj puas tshaib plab? Yog koj tshaib plab ces lawv muaj txhuv thiab, kuv ib qho mov rau wb noj tso wb mam mus. Ceeb niag tub thiaj tias tsis tau tshaib pes tsawg thiab. Ces Ceeb tias, Yog li ces nim no zes tsau ces wb mus xwb yog li. Ces Ceeb nkawd thiaj zes kiag tsau ces nkawd txawm npaj yuav rov qab los ntag no na. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb txawm hnov zoo li dab tsi tsuj lub qaum tsev nrog khij khuaj khij khuaj khij khuaj no saud ntag. Ces thaum ntawd ces Ceeb hnov zoj lawm ces Ceeb txawm tsa kiag taub hau no ntsia kiag saum lub qaum tsev saud no ua cas nrov qhaj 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 npaum nkaus li tus nas ncuav qub thaum uas nim no nkawd los mus txog pem kev pem quaj ntag no na. Ces tam sim ntawd kiag ces cia li lub suab ntawd ces los mus quaj ncig nkawd lub tsev lauj. Ncig ces yeej ua qhib qhaj qhib qhaj ntawd ncig ces nkawd tsis tau luag taum li lawm thiab no na. Ces thaum no ces lub suab no cia li los mus vij nkawd lub tsev ntawd ib nyuag pliag ntev loo thaj tsam li 5 nas this ntawd ces ntsiag dua lawm no. Ntsiag kiag ntawd ces Ceeb nyuam qhuav hais rau Ceeb tus tub tias, Tsuas tsuag me tub ntsiag lawm ces mus. Ceeb nyuam qhuav nthos nkaus Ceeb tus tub ntawd sab tes xwb ntag. Ua cas nyuam qhuav tawm plaws ntawm qhov rooj ntawd xwb ces quaj tuag luas npaum nkaus li, ua li hais ntes npua tom txoj kev uas nkawd yuav nqis rau tod. Ceeb thiaj coj kiag Ceeb tus tub ces lug kiag ntawd rau nrad ces lub suab ntawd txav zus txav zus txav zus los ces thaum no ces Ceeb nkawd ob txiv tub ces dhia mas tsis paub hais kov kav phom mas los av tag nkhaus tag ces thiaj los mus poob plaws. Qhov no ces yog ti nkaus hauv lawv cov tshav nyuj lawm ntag, chaw do lawm xwb ntag no na. Ces thaum no ces nkawd los ces yeej ntog ntog ces tsau yeej tuag ntawm tog kev lawm. Ces ua cas nkawd los mus txog ntua rau ntawm lawv lub tshav nyuj no, thaum nkawd tuaj mas nim no nyob rau tod yeej muaj lub niag tsev liaj nyob tod thiab, tiam sis lub tsev liaj tod mas zoo li khaub khaub hlab, lawv yeej tsis nyob lawm no na. Lawv cov uas lawv tuaj ua cov liaj ntawd no ces nim no lawv yeej yog kwv tij xwb ces koj tuaj los koj nyob kuv lub los tau, kuv tuaj los kuv nyob kuv lub los, nyob koj lub los tau. Ces thaum no ces nim no lawv cov kwv tij ntawd lub tsev ntawd lawv txawm tsis ua lawm no ces txawm tib lub niag khaub hlab hnyo nyob ntawd ces ua cas ob niag los txog ntawd, thaum ntawd mas yeej tsis pom kev lawm ces hais tias li cas los ntshe yuav tau los mus nrhiav tsau. Los txog ntua ntawd ces ua cas tom lawv lub tsev liaj tod zoo li leej twg rauv taws cig lam lug tod ces thiaj hais tias, Au, yog li tej zaum muaj neeg tuaj mus pw tod. Ob txiv tub ntawd thiaj li caj nraim los mus rau tom lub tsev liaj tod no ua cas los ze zus cov taws yau zus ze zus yau zus ze zus yau zus li ntag. Thaum ntawd nkawd yeej maub lawm xwb no na. Los txog ntua ces taws tuag kiag ntag no lauj. Ces tam sim ntawd ces rov qab nrov awg npaum qub ntawm uas nim no lub tsev liaj ntawd tuaj. Ces thaum no ces tus leej txiv thiaj li hais tias ze zos lawm ces muab rab niag phom ua ntias tseg ces thiaj li muab niag tub pus pus ces nkawd ob txiv tub thiaj sib pus sib pus los mus dhau plaws qhov ntawd los mus txog ntua tsev. Los mus txog ntua tsev ces nim no zoo li ntshai heev lawm ces tus tub cia li zoo li yuav mob li ntag. Ces tag kis kaj ntug kiag ntawd ces tus leej txiv thiaj li mus thov tau lawv ib tug niam hlob tuaj mus hu plig, hu plig tsuag tsuag tag nrho ces nkawd ob txiv tub ntawd kuj tsis ua cas thiab no na. Tej zaum li cas los ntshe tus phim nyuj vais no nws yeej nyob ze zej ze zos los ntev lawm ces tej zaum nws yuav tsis heev luaj twg lawm thiab no los mas. Yus mus txog ces yog hais tias yus pheej ua nim no twv nws ces tej zaum nws thiaj li hem yus xwb. Tiam sis mas nkawd ob txiv tub no thaum ntawd nkawd mus nim no lov cov pob kws ntawd ces ntshe tej zaum nkawd ua txhaum rau qhov tias tus leej txiv mus muab tua pem luag teb pem lawm, ces thiaj li caum nkawd los li ntawd. Ces los mus kiag rau hnub thib ob uas nkawd los mus txog nram zos xwb ces hnub ntawd ces lawv txawm muaj ib tug txiv hlob ua me nyuam plig, ces txawm tuaj mus hu ceeb lawv tag nrho lawv cov kwv tij mus noj nqaij ntawd los mas ces Ceeb lawv txawm mus noj nqaij hnub ntawd no na, ces Ceeb mus txog nram lawv tus txiv hlob nrad ces lawv twb noj nqaij tas lawm no lauj, ces lawv txawm los mus nug Ceeb hais tias ua li cas ob hnub ib hais tias nim no neb raug nim no phim nyuj vais caum saum roob ncov qe saud no es yog ua li cas tiag. Ces Ceeb thiaj hais rau nkawd, hais rau lawv hais tias ub, muaj tiag, sim neej no txiv neej yawg, kuv hais li no xwb, kuv thiab kuv tus tub wb ces pob kws ncuav tas saum nim no ob tsob txiv taus kib saud. Ces thiaj kom Ceeb piav mus mus los los rau lawv ces txawm muaj ob yawg nim no ntawd kuj yeej puav leej yog Ceeb lawv cov niag kwv tij thiab no los mas, kuj yeej puav leej yog lawv cov kwv tij Hmoob Hawj ntawd thiab. Ob yawg no mas tsis tau muaj poj niam me nyuam no na. Ob yawg thiaj txawm hais rau Ceeb tias, yog lub niag roob saum ko es tshav nyuj tshav twm do du es nim hais tias caum neb los mus ti nkaus ntawm nim no lawv tsev liaj no mas tsis yog kab, ntshe nim no neb poob plig tas puag saum teb pob kws pob zeb ntog, ntshe neb poob plig, ntshe neb lam hais xwb. Thaum no ces Ceeb hais tias ub, muaj tiag. Ces ob niag thiaj hais tias yog li ko, ua li tsob txiv taus kib ko nyob qhov twg, qhia wb mus tua saib. Ceeb thiaj hais tias ub, yog neb mus mas tsob txiv taus kib no mas nab coob tiag tiag na, wb ob txiv tub wb los mus zov ib nyuag pliag, nab ces dhia ris ruag xwb, tsis paub hais phom ces tswm kiag tua kiag tswm kiag tua kiag xwb. Tiam sis wb yeej tsis nco qab khaws li, thaum ntawd ces nrov vig vwg qhov ub qhov no tuaj ces ua li hais os, yeej tsis nco qab khaws tej nas ntawd, pob kws twb tsis nco qab ev. Ces thaum no ces Ceeb thiaj hais li ntawd rau ob niag ntawd. Ces nkawd thiaj tias dag dhau lawm, ua li tsob txiv ko ho nyob kiag qhov twg tiag mas qhia wb mus tua seb. Ces thaum xub mas lawv kuj xav tias ntshe ob niag hluas no khav theeb ntshe nkawd dag xwb, nkawd lam tso dag rau Ceeb xwb. Ces xav tias ntshe uas nkawd yuav tsis mus no, ces Ceeb thiaj qhia tsuj tsuag tag nrho tias nyob qhov no, txog ntua lawv daim teb zaub ces dhau plaws ntawd saud ces ib nyuag qhov hla kiag lub kwj ha ntawd sab tid yuav luag nce rau saum Ceeb nkawd cov teb pob kws ces kom ntsia rau sab xis ces nkawd mus ces yeej pom Ceeb nkawd lub teb, uas nim no nkawd lub kawm pob kws tseem nyob rau ntawd no los mas, nyuam qhuav no xwb tej zaum tsis tau muaj leej twg tshem. Ces Ceeb yeej qhia li no rau nkawd, ces nkawd thiaj tias yog li cia tag kis wb sim mus seb. Ces thaum no ces muab sib tham tag nrho li no ces ib chim los mus txog tsev ces ob niag hluas ntawd txawm tias mus pom, mus ces mus xwb, txawm sib tham li no thiab. Thiaj tias yog li ces nws muaj ceem npaum nkaus li Ceeb hais, nas coob npaum ntawd mas ua no na, tag kis wb sawv ntxov ntxov mus hauv no mus, kom uas thaj tsam li kaj ntug txoog ces kom wb txog ntua rau puag saum ob tsob txiv saud es tua nas sawv ntxov tib si, ces zov nas ib chim tsaus ntuj ces rov qab los tsev. Ob niag hluas txawm hais li no, ces txawm tias ua li los ua li. Ces ob yawg txawm los mus npaj ntag no na. Hmo ntawd ces ob yawg los mus npaj ces tag kis thaj tsam li 2 moos nyob xwb ces ob yawg cuab tib ntxov puag hauv zos hauv no, nce lub roob ncov qe ntawd ti nkaus puag saum qhov uas nim no tus leej txiv Ceeb nkawd na, Ceeb nkawd ob txiv tub hais tias nkawd lub kawm pob kws nkawd muab tso tseg rau saud. Mus ces nkawd yeej pom Ceeb nkawd lub kawm pob kws tseem txawb zoo zoo li qub. Ces thiaj tias yog li ces tej zaum ncaj qhov no tod ntag rov sab xis. Ces ob niag thiaj li taug kiag ntawd rau tod rov kiag rau sab xis sab tod ib nyuag qhov ces txiv taus kib poob pawg lug thaum ntawd ces nim no ntuj tab tom yuav luag kaj no na. Ces ob niag thiaj tias o, yog li ces yog ob tsob no lawm ntag lauj, nas yeej noj heev kawg. Ob niag yeej mus saib pom Ceeb nkawd cov niag nas uas nkawd hais nkawd tuaj mus es nkawd tua poob, es yeej poob pawg lug ntag, tiam sis nkawd thab nim yuav li no. Ces thaum no ces nkawd tuaj mus zov kaj ntug txoog xwb ces nas dhia zom zaws tuaj ntag ces nkawd tua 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 ib chim tav ntua thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd ces hnav tsis tuaj lawm. Ntshe nkawd tua tau muaj li kaum tawm tus nkaus thiab no na. Ces thaum no ces ib chim tsaus ntuj mas muaj coob xwb xwb. Ces nkawd thiaj tias, tsis muaj nas lawm ces wb mus ncig dib nas ua si tua tso, ib chim thaj tsam 2 moos kiag ces nim no rov qab los mus zov nas no. Ces muab mov coj los mus sib faib. Ces thiaj muab mov coj los mus sib faib ces ib leeg ib qho ces thiaj li txiav qhaus ces thiaj li ntxais qhaus nrov ntxij ntxej ntxij ntxej mus ntag. Ces yeej leeg nqa pob mov ces nim no ib chim ces tav su ces yeej dib kom rau su kiag noj su tag ces mam li los mus zov nas tas ntua thaj tsam 3 moos 2 moos ntawd ces los mus kom txog tsob txiv ntawd. Ces thiaj hais li ntawd ob tug hluas ntawd mas ib tug uas nim no Tooj ho ib tug Yeeb no na. Ces nkawd thiaj li txawm mus lauj, mus ces yeej ntxais qhaus nrov txij txej txij txej txij txej mus li ntag. Ces yeej ntxais ntxais ib pliag tua ib phom, ntxais ntxais ib pliag tua ib phom ces mus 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 ib tav su nyias yeej mus nyias lawm no na. Ib chim ces ua cas Yeeb los mus txog tav caij uas tua nas ces Yeeb los mus txog rau ntawm nim no tsob txiv thaum kib ntawd ces ho tsis tau pom Tooj los. Yeeb txawm xav hais tias tej zaum ib pliag xwb Tooj yuav los lawm no na. Ces Yeeb los mus zov nas tua tua nas ib nyuag chim ntshe twb tav ntua li 4 moos nyob lawm ua cas tsis pom Tooj los li ntag. Ces Yeeb thiaj tias, ua cas yawg twb hais tias kom thaj tsam li 2 moos es kom los kom txog no ua cas yawg tseem tsis tau los li thiab. Ces thaum no ces tsis yog yawg mus poob zoo lawm los ua cas lauj. Ces thaum no Yeeb yeej txhawj tsawv lawm no. Tiam sis mas qhov no mas yog Yeeb nyob tom no mas tsis tau ntsib dab tsi ces kuv yuav hla mus rov qab mus tham rau tom Tooj qhov. Tooj mus ces hais li ntawd ces Tooj mus ces Tooj mus pom ib tug nas liab tsawv zoo li tus nas hooj twm liab tiam sis loj dua ntawd ho tsis tau luaj tus mus kawg thiab. Ces Tooj dib dib ces tuaj niag ntawd ces Tooj txawm tua tas niag ntawd ces zoo li Tooj cia li, nim no zoo li cov niag neeg qaug cawv no na, taub hau cia li kiv pes lees ho zoo li cia li tsis nco qab li lawm lauj. Mus pem mus nrad ces cia li tsis nco qab kev lawm ces ua ntshe ib nyuag pliag ntev loo thaum Tooj tua tus tsiaj ntawd mas nyuam qhuav thaj tsam li 1 moos xwb no na ces ua ib pliag ntshe 4 moos kiag Tooj mam li rov qab nco qab ces Tooj mam li nco dheev hais tias, ua cas lig ua luaj lawm, twb tav caij uas nim no nas tuaj lawm, rov qab mus tom tsob taum kib. Ces Tooj mam rov qab los tod los ces los mus txog tom no ces yawg twb nyob tom no lawm. Ces thaum no ces yawg thiaj nug Tooj tias, ua cas koj mus ntev ua luaj, twb hais tias 3 moos 2 moos xwb kom los kom txog no. Tooj twb tsis tau qhia no na, ces ua cas tam sim ntawd kiag niag nas liab liab ntawd txawm sim ua koob co nto co nto co nto saud tuaj lawm ntag. Ces thaum no ces Tooj kuj tsis nco ntsia saud thiab lauj, pom Yeeb nqa hlo phom rau saud ces xav hais tias ntshe yog nas txheeb nas hooj twm li uas lawv tua tua nas ntawd xwb ces Yeeb teb rau ces ua cas niag nas ntawd poob nthav hauv av xwb ces tib pliag ntawd ces cas txawm hnov zoo li uas nim no thaum nkawd ob txiv tub uas Ceeb nkawd tuaj es nkawd hais no, poob nthav ntawd xwb ces tib pliag ces nrov tom kwj ha tod lawm ntag. Ces thaum no ces Tooj thiaj txawm hais rau Yeeb tias, ub, tsis khwv pob yawg. Yeeb thiaj tias, tsis ua cas, Tooj mas yawg yeej mus ntsib tod lawm ces yeej muaj ntsis ntshai lawm no. Zov twj ywm ua tiag zov twj ywm. Tib nyuag pliag ntawd xwb ces ua cas cua hli laws tuaj li uas Ceeb hais tiag ntag no, cua nplawm ntws ho hnov zoo li khob xyoob khob ntoo kib kag tim tej tuaj ntag. Tib pliag xwb ces ceg xyoob ceg ntoo mas nrov ris ruag toog ris ruag toog ntawm tej kwj ha ntawd xwb ces ob yawg saib zoj tsis khwv lawm lauj, ntsiab nkaus phom ces tsis paub hais. Nws nyas ntawd nyas ntuj nag thiab kev nplua nplua ces thaum ntawd kuj ho zoo qhov tias tus tsiaj no los mus caum nkawd thaum tseem ntxov, es nkawd thiaj li tsis tau khuam ntab khuam ntuv qhov ub qhov no li uas nim no Ceeb nkawd ob txiv tub thiab no los mas. Thiab tsis tas li ntawd los nkawd ob leeg hluas tag nrho ces nkawd muaj muaj zog khiav tsis zoo li uas thaum Ceeb nkawd tuaj es coj ib tug me nyuam nrog yus ces me nyuam khiav tsis taus ntawd ces ob niag ces xa xa mas kav phom mas khaus tas ho txhob khaus phom tawg tas li ces khiav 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 los mus poob nthav rau puag hauv lawv cov liaj hauv no. Ces thaum ob yawg los mus txog ntua rau puag hauv lawv cov liaj hauv no lawm ces thaum no ob yawg mam li los mus sib tham ces qhov txhia qhov chaw ntsiag moo to ces ob yawg mas sib tw los mus luag hauv mas tsis paub hais li lus tsis ntseeg ceeb. Zaum no ces zeem kiag lawm. Ces ob yawg khiav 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 los mus txog tsev, los mus txog tim tsev tim no ces tag kis sawv ntxov kiag xwb ces zej zog twb hnov nroo ntws hais tias ob yawg twb mag puav ib teg saum nim no lawv cov qab teb pob kws saud mas muaj ceem tas siab nrho li thiab ntag. Leej twg noog los yeej hais tias, Yog tiag, yog li Ceeb hais tiag. Ces thaum no ces ub, Ceeb lawv tsis tau luag tuaj mus ev lawv cov pob kws li lawm lauj. Ceeb lawv tsev neeg ntawd ces yeej tsis tau luag tuaj li, kom Ceeb tuaj ces Ceeb hais tias tsis xum no xwb. Ces thaum no ces Ceeb yawm txiv lawv cov los nyob saud thiab no, ces Ceeb yawm txiv thiaj hais tias, Nej cov hluas nej tsis tau luag mus, cia kuv sim mus seb. Ces thaum no ces Ceeb yawm txiv thiaj li coj Ceeb thiab coj uas nim no Ceeb dab laug lawv ob peb leeg ces lawv tib co txiv neej tuaj xwb. Tiam sis thaum ntawd Ceeb yawm txiv lawv tuaj no, qhov txhia qhov chaw ho ntsiag moo to no na, tsis paub xyov Ceeb yawm txiv ntawd txawj nws dab tsi lauj, tiam sis lawv tuaj mas tus tsiaj ntawd tsis los ua cas rau lawv li no. Yam khoom tej yam tsiaj uas tseem muaj nuj nqis heev nyob rau lub roob nrov dais no. Nyob rau puag thaum ntawd ces txawm muaj ib co Suav lawv tuaj mus yuav yuav yeeb hauv lawv lub zos hauv. Ces cov Suav no lawv tuaj ces lawv tuaj hauv lawv lub zos hauv ces lawv ntsia mus rau sab puag tim roob nrov dais mas yeej tib lub roob loj loj xiav lus puag tid xwb tiam sis deb deb kawg. Ces cov Suav no lawv txawm tuaj mus ntsia lub roob ntawd dhau los ob peb pab. Txawm muaj ib pab tuaj ces txawm hais rau cov Hmoob hauv hais tias nyob rau puag tim lub roob nrov dais tid mas muaj tej yam puav pheej uas muaj nuj nqis heev li. Mas yog hais tias leej twg mus nqa tau los mas Suav yuav muab nqi siab heev. Ces thaum no muaj ob peb tug hluas nyob hauv lub zos hauv lawv thiaj li xav hais tias tej zaum yuav muaj li Suav hais tiag. Ces lawv thiaj li tuaj mus kom Suav qhia hais tias ua li seb Suav xav tau dab tsi. Suav thiaj li hais rau lawv hais tias nyob rau cov roob zoo li lub roob nrov dais tid mas yog cov neeg tsis paub xwb, yog cov neeg paub ces lawv ntsia xwb lawv yeej paub. Yog thaum twg koj mus txog rau tej lub qab zeb loj loj zoo li uas yuav thooj li qab tsuas tsis tsawv thiab ho kuj zoo li qhov nploos tej ntawd ces koj ua tib zoo saib, tej thaum koj pom tej tug mlom qub qub thiab tej thaum koj kuj ho pom tej yav hlau qub qub mas cov hlau thiab cov mlom ntawd mas yuav zoo tshuaj heev li. Mas yog leej twg mus khaws tau tej yam no los rau Suav es yog Suav saib yog lawm tiag mas Suav yuav muab nqi siab heev. Ces thaum no thiaj muaj ob peb tug hluas nyob hauv lub zos hauv, lawv thiaj li cia siab heev hais tias yog lawv mus khaws tau los ntshe Suav yuav muab nqi siab rau lawv. Thaum no ces txawm muaj plaub tug hluas lawv txawm npaj zoj zeeg ces txawm yuav mus nrhiav cov hlau ntawd puag tim lub roob nrov dais lawm ntag. Tiam sis nyob rau lub roob tid mas coob leej ntau tus lawv yeej paub txog yeej ntshai heev li, yeej tsis tau luag mus ze li. Ces lawv plaub tug hluas no los kuj yog siab tawv kawg nkaus li thiab, lawv txawm cia li los mus npaj zoj zeeg, nyias ev nyias txhuv thiab nyias txib nyias ria, nyias nqa nyias phom ces lawv txawm mus lawm. Nyob rau thaum ntawd mas lawv tseem tua tib co phom yim teg nkaus xwb. Ces thaum no lawv thiaj li mus rau puag tim lub roob nrov dais ntawd mus ib hnub, yuav luag tsaus ntuj thiaj mam mus txog. Ces tab tom lub nyag ntawd los kuj yog lub nyag ntuj nag thiab ces kuj ntshai tsam ntuj nag thiab. Ces lawv thiaj li txawm mus so rau ib lub qab zeb loj loj kawg, ces kuj ho tab tom zoo rau qhov hais tias lawv tuaj mus nrhiav cov ntawd raws tej qab zeb qab tsuas ces hmo ntawd lawv thiaj li tuaj mus pw rau hauv lub qab zeb hauv tso, taws tsau tej mus xam txhua txhua kis zeb seb puas muaj cov hlau ntawd. Hmo ntawd ces lawv txawm tuaj mus muab lawv cov khoom txo rau hauv tag ua hmo noj tag, ces lawv txawm taws tsau mus nrhiav txhua txhua kis zeb ces yeej tsis muaj li. Ces lawv txawm rov qab los mus pw, ua cas lawv nyuam qhuav los mus pw tib nyuag pliag xwb, txawm sim hnov nrov khij khuaj khij khuaj zoo li leej twg dam dam taws kiag ntawm qhov lawv pw ntawd pem toj zog tuaj, yeej puav leej yog nyob hauv lub qab zeb xwb, tiam sis lub qab zeb ntawd mas dav dav tag kev li. Ces lawv cov niag phooj ywg lawv txawm mloog mloog no, ub, zoo li leej twg txiav taws, zoo li leej twg pheej dam dam taws pem. Ces lawv txawm pheej ua qhov muag qaib ntsia lauj, ua cas tib nyuag pliag xwb txawm sim pom zoo li ntsa ntsa sab pem qhov lawv pw sab pem tuaj lawm. Thaum no lawv ntsia ces yeej zoo li yog leej twg rau ib lub cub tawg nyob tsis deb tsis ze ntawm qhov lawv nyob ntawd xwb. Ces lawv cov niag phooj ywg lawv txawm sib tsa zom zaws hais tias, ua cas pheej zoo li ntsa ntsa li ntawd, tsis yog muaj neeg rauv taws ze pem thiab los ua li cas? Lawv ntsia mas yeej ntsa paug li ntag. Ces lawv cov phooj ywg lawv thiaj li txawm nqa ib leeg ib rab phom ces lawv txawm raws qhov niag ntsa ntsa ntawd mus. Zoo li lawv mus zej zus zej zus ces zoo li tuag zus tuag zus lawm. Ces lawv mus mus ib nyuag pliag ces txawm cia li tuag lawm, cia li tsis pom dab tsi ntsa li lawm. Thaum ntawd mas lawv yeej tseem taws tsau tib si li ntag. Ces lawv mam mus mus ib nyuag pliag no ub ua cas mus pom ib lub qub cub tawg qub qub tag kev li. Cov tw taws tej ces ntsaum kab rwg twb muab noj noj lawm. Lawv mam li xam ncig lees ntawd no ua cas pom ib rab phom yim teg qub qub nyob ntawd thiab, ho pom ib lub hnab es khoom qub qub tag kev nyob ntawd. Lawv mam muab lub hnab ntawd nthuav saib no ua cas yog khaub ncaws Hmoob tiag, yog ntxim muaj neeg tuaj mus pw ntawd tiag. Tiam sis ua cas tus neeg no nws tuaj mus pw ntawd ces nws cia li tsis nqa nws cov khoom thiab cia li tsis nqa phom li lawm, ces xyov nws mus nws qhov twg lawm. Ces cov hluas thaum ntawd mas lawv yeej paub zoo hais tias lub roob ntawd mas yeej muaj neeg tuaj mus ploj coob heev li. Ces tej zaum tus uas es cov nra tuaj mus ntawd ces yuav yog ib tug uas tuaj mus ploj lawm xwb. Ces thaum ntawd twb tsaus ntuj ib chim lawm ces cov hluas lawv txawm tsis tau luag pw hauv lub qab zeb hauv. Ces lawv thiaj li mam tawm tuaj mus ua tsev rau puag sab tom ub tom no, lawv mam li tuaj mus nyob tuaj mus pw tom no. Lawv pw hmo ntawd ib hmo kaj ntug tag kis ces lawv hais tias lub qab tsuas ntawd muaj ntsis nyob ze ces tsis tshua zoo pw thiab ces lawv thiaj rhais chaw. Twb mus deb heev li lawm, twb yuav txog sab Dej Liab lawm. Thaum no lawv thiaj li coj lawv cov nra coj mus txo rau puag sab tod, lawv thiaj ua tau ib lub tsev. Ces lawv txawm mus so rau sab tod. Lawv coj lawv cov nra coj mus txo rau sab tod tag ces lawv txawm mus nrhiav pob zeb mus nrhiav yam hlau ntawd los. Ces thaum ntawd cov hluas lawv tuaj los yeej nyiam tua nas tua noog thiab, ces koj mus nrhiav pob zeb li ntawd los koj yeej xam ib ncig ob ncig ntawm yus, seb puas muaj nas muaj noog nyob ze ces tau tua nas tua noog tua tsiaj thiab. Ces thaum ntawd lawv cov uas mus nrhiav hlau ntawd ces nyias yeej mus nyias ib qho li. Muaj ib tug lub npe hu ua Ntxuam no, yawg txawm mus, ces txawm mus pom ib tug hneev sai tseem tsuj tshiab tshiab tag kev. Yawg thiaj li raws tus sai ntawd mus ib nyuag pliag pem toj zog xwb ua cas pom pw tib tug mas dub nciab pem xwb. Ces yawg thiaj li rau ntua rau tib teb rau ntag, yawg xuas rab yim teg, teg tag nrho ces tus sai ntawd cia li dhia kiv pes lees ces yawg twb xav hais tias ntshe tus sai ntawd huab cheej lawm xwb ces txawm tsis tua ntxiv lawm. Ces tus sai ntawd cia li khiav lawm lauj, ces cia li ua ntshav liab vog lawm li. Ces thaum no Ntxuam thiaj li lawv tus sai ntawd qab, thiaj raws tus sai ntawd thiaj xav tias tej zaum mus tsis deb xwb ces tuag lawm. Ntxuam thiaj li raws raws mus ib pliag twb deb tsawv lawm. Ua cas Ntxuam txawm raws raws mus txog rau ib kob niag qhauv dais. Ces Ntxuam txawm ntsia nrad no ua cas cov qhauv dais nrad pheej co pheej co li. Ntxuam thiaj li xav tias ub, tej zaum ntshe tus sai no los mus ntog rau nrad lawm ces ntshe nws mus tsis tau lawm. Ces Ntxuam thiaj li maj mam nyias maj mam xauj seb puas yog tus sai no na. Ua cas xauj npaum li cas los yeej tsis pom li. Ces yawg thiaj li lug zog tom ntej thiaj li xauj kiag tod tuaj no ub, ua cas tib tug dub nciab nrad ntag zoo li yog tus sai tiag. Tiam sis ua cas zoo li tus sai nrad mas yeej tsis tau raug phom li, yeej tseem cus plaws xwb. Thaum no ces Ntxuam thiaj li rov qab nqa hlo rab yim teg rau ntag. Yawg thiaj li rau ntua rau tus sai nrad ntag, tib teb rau tag nrho ces ua cas yawg ib tug phooj ywg uas nrog lawv tuaj ua ke ntawd txawm cia li qw tawg nrho nrad. Tiam sis kuj ho yog muaj hmoo thiab ces Ntxuam thiaj li tua tsis raug yawg. Ces ub, thaum no ces ob tug niag thiaj li sib cav sib cav lauj. Tag li ntawd ces Ntxuam thiaj li thov thov txim rau yawg tag hais tias kom yawg txhob xav li cas. Es twb tsis yog tias txhob txwm ho Ntxuam yeej raws tus sai ntawd los, rau qhov thaum ntawd mas tus sai ntawd yeej ua ntshav liab vog los mus dhau ntawd nrad lawm. Ces Ntxuam thiaj li coj tus phooj ywg ntawd los mus saib cov ntshav sai uas Ntxuam raws los ntawd ces thiaj li thov thov txim rau tus phooj ywg ntawd tag ces hais tias kom txhob xav li cas tso, mus txog nram zej nram zos mam li muab qaib muab qe los mus hu plig. Ces Ntxuam txawm thov thov txim rau tus phooj ywg ntawd tag ces ib nyuag pliag nws thiaj zoo siab thiab thiaj siab txias lawm. Ces Ntxuam nkawd ob kwv tij kwv npawg nkawd thiaj li mam li sib ua luag raws txoj kab uas tus sai raug mob khiav los ntawd lawm. Nkawd raws raws mus ib nyuag pliag ces ua cas tus sai ntawd txawm khiav mus rhawv dej lawm. Mus txog rau hav dej ces txawm cia li pawv tsis pom cov ntshav mus rau sab twg li lawm. Tej zaum tus sai ntawd nws raws dej nce toj los raws dej nqis hav lawm, ces cia li tsis pom qab raws tus sai ntawd lawm, thiab thaum ntawd los twb ho yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces nkawd thiaj li txawm mus zaum zaum ib nyuag pliag ntawd xwb, ces nkawd thiaj txawm rov qab nce los mus rau puag nram chaw so lawm. Ces nkawd los mus txog nram no ces ob tug phooj ywg nkawd twb ho tua tau nas, twb ho los mus rauv taws ua tau hmo tag lawm. Ces lawv txawm los mus noj hmo tag ces sib tham sib tham, koj nug kuv los kuv hais tias kuv tsis pom khoom li thiab, koj los koj hais tias koj tsis pom hlau li thiab. Ces thaum no cov niag kwv tij kwv npawg ntawd lawv thiaj hais tias, kav liam, twb tuaj txog deb deb li no tsiaj los coob coob kawg thiab ces txawm tsis pom cov niag tooj cov hlau uas yuav nqa mus rau Suav ntawd los sawv daws lam yos hav zoov ua si tua tsiaj ib ob hnub ntawd kev yos kev tua tsiaj mus li xwb, es txhob ho muab xav xav rau qhov uas yuav khaws kom tau cov hlau ntawd xwb, rau qhov pob zeb tej phem phem thiab ces yog yus pheej xav li ntawd ces tsam ib pliag yus lam mus nce zeb nce tsua siab siab ces lub nyas ntawd los zeb tsua tej nplua nplua thiab ces lam tsuj li cas yuam kev. Ces lawv txawm hais li no ces hmo ntawd ces lawv yeej xav hais tias lawv yuav yos hav zoov lawm xwb. Ua cas lawv noj hmo tag ntawd lawv mus pw ib nyuag pliag xwb, ces tus phooj ywg uas Ntxuam uas nws tua tus sai ntawd, nws txawm cia li ua ib tsab npau suav pom muaj ib tug yawg laus laus tag kev li, txawm nqa rawv ib pob niag hlua ces txawm tuaj mus nrhiav txog ntawm lawv qhov chaw pw ntawd, ces txawm cia li los mus hais tib tug npau npau taws rau Ntxuam hais tias, tus hluas, ua li cas koj tuaj txog peb zej peb zos peb roob peb av no, es ua cas koj yuav mus tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb tej tsiaj ua luaj li? Koj cia li tuaj zoo li tib tug tub sab li ko tuaj mus nyiag peb tej tsiaj no xwb mas, koj kav tsij rov qab nawb, koj tsis rov qab peb tsis txaus siab rau koj ntag. Ces thaum no ces txawm cia li los mus hais li no rau Ntxuam xwb, ces Ntxuam txawm cia li tsim dheev los lawm. Zoo li Ntxuam muaj ntsis hnyav siab, ces hmo ntawd lawv pw ib hmos kaj ntug. Tag kis lawv sawv zom zaws los mus ua tshais noj tsuag tsuag thaj tsam li 4 moos ntawd ntag es yuav kaj ntug yuav mus tua nas mus yos ua si ntawd. Cov niag phooj ywg lawv los mus noj tsuag tsuag nyias noj nyias mov tag ces Ntxuam txawm hais rau cov phooj ywg hais tias, Au cov yawg, zoo li kuv nkees ces ua li no, nej mus yos xwb tso, cia kuv nyob ntawm no ua tshais tej thiab kuv nkees nkees ces kuv so tso. Nej mus yos tau li cas los ces kuv mam yog tus phais yog tus tseev xwb. Ntxuam txawm hais li no rau lawv, ces lawv txawm mus lawm ces Ntxuam txawm nyob ntawm tsev ntawd ces Ntxuam yeej ntshai ruj rwg hais tias ua cas npau suav txawv txawv ces tsis tau luag mus li lawm. Ces Ntxuam thiaj li txawm nyob nyob ib nyuag pliag lawv mam li los txog. Ces lawv los kuj tua tau tsiaj thiab lawv thiaj mam muab lawv cov tsiaj coj los mus rau Ntxuam tseev. Ntxuam thiaj muab cov tsiaj ntawd coj los mus tseev tseev no ua cas thaum uas Ntxuam muab coj los mus hlawv ces zoo li muaj kaum tawm tus nkaus. Tiam sis ua cas thaum uas Ntxuam twb muab hlawv tag coj los mus yuav muab qhav lawm, ua cas ho muaj kiag txwm txwm 10 tus lawm xwb, ces xyov ib co ua twg tag li lawm. Tus dej thaum ntawd uas Ntxuam coj cov nas cov yij no coj mus tseev los yeej tsis loj loj luaj twg thiab, tiam sis mas ua cas cia li pawv tag li lawm. Ces Ntxuam thiaj li txawm hais rau cov phooj ywg hais tias, Au cov yawg, ua cas peb tuaj zaum no txawv txawv kawg, es peb twb tuaj tua tau ib ob hnub no lawm ces kuv xav tias peb noj mov tag peb rov qab lawm xwb. Cov niag phooj ywg lawv txawm ib leeg nug ib lo rau Ntxuam hais tias, Txawv li cas? Nyuam qhuav tuaj txog chaw muaj nas xwb, es lawv tuaj twb tuaj nrhiav tsis tau tooj tsis tau hlau ces nyuam qhuav pib tua nas no xwb es txawm sis hais tias kom rov qab no mas tsis tau, yuav tsum yos li ib ob hnub tso. Ces lawv txawm peb leeg cas Ntxuam ces ub Ntxuam cas tsis yeej thiab lauj. Ces Ntxuam txawm ua tshais rau lawv noj tag, Ntxuam yeej ntshai tsawv lawm, yeej tsis tshua tau luag mus yos li lawm. Yeej yog cov phooj ywg lawv mus yos ntau lawm xwb, ho Ntxuam ces lam mus ncig ncig ib nyuag ncig ntawd xwb ces rov qab los. Ces kiag tib hnub uas thaum Ntxuam taij kom cov phooj ywg lawv los mus tsev ntawd xwb, ces Ntxuam mas Ntxuam mus yos ze ze xwb ces ib pliag ces los ib pliag ces los, ho cov phooj ywg ces lawv mus deb lauj. Thaum no ces ob tug uas lawv mus yos ntawd ces ib pliag tsaus ntuj kiag ib nyuag pliag xwb ces nkawd los lawm. Tiam sis mas ib tug ces tsis los li lawm lauj. Ces ub lawv tos tos tos, tsis pom yawg los li lawm ntag, ua hmo noj tag tib si lawm, lawv yeej tsis pom yawg los li lawm thiab. Ces lawv thiaj xav hais tias, tej zaum yawg mus pom txiv tej, yawg zov mab lawm los ua li cas li lauj. Tsaus ntuj lawm thiab ces tsis pom qab mus caum, tsis pom qab mus nrhiav thiab ces cia tag kis tso kaj ntug seb tsam ho yog yawg zov mab xwb ces nyaj kaj ntug yawg yuav los lawm. Yog yawg ho tsis los no los peb mam li ho lawv qab mus tso, mam li mus hu seb yawg poob zoo lawm los yog ua li cas lauj. Hmo ntawd ces lawv thiaj li txawm pw ces ua cas lawv nyuam qhuav pw kiag tib nyuag pliag xwb, ces Ntxuam txawm cia li rov qab ua yog toog kiag pom tus yawg laus laus qub rov qab los mus hais rau Ntxuam dua thiab, rov qab los mus ntiab los mus hais rau Ntxuam hais tias kom kav tsij mus tsev xwb ntag. Ces ub los mus rov qab pom li no dua ces hmo ntawd ces Ntxuam cia li tsis tsaug zog li lawm lauj, ces nyob nyob looj hlias xwb ces pheej xav ntau yam thiab tus phooj ywg los tsis los lawm thiab. Pheej xav txog tej uas Ntxuam mus ntsib mus pom puag saum roob uas nrov dais saud. Ces ub Ntxuam yeej tsis tsaug zog ib hmo kaj ntug li. Tag kis ces Ntxuam lawv txawm sawv los mus ua tshais noj tag, ntuj twb kaj hnub twb tawm ib nyuag pliag lawm, lawv yeej tsis pom tus phooj ywg los li. Ces Ntxuam thiaj li txawm muab ob tug phooj ywg ntawd yws yws hais tias, kuv twb yeej hais lawm hais tias kuv muaj ntsis npau suav phem thiab muaj ntsis txawv kom peb mus tsev, neb pheej cam kuv. Zaum no yawg tsis los lawm seb peb yuav mus nrhiav yawg qhov twg na, xyov yawg mus rau yawg qhov twg lawm. Ntxuam txawm cem cem ob niag phooj ywg li no ces lawv noj tshais tag ntawd ces lawv txawm mus nrhiav lawm. Ub, mus nrhiav npaum li cas los yeej tsis pom li lauj, hu npaum cas los yeej tsis hnov teb li lawm. Ces lawv nrhiav ces koj los txhawj kuv los txhawj ces tib pliag xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Ces ub, tsaus ntuj lawm thiab ces rov qab mus rau nram chaw tso, tag kis peb rov qab tuaj nrhiav ib hnub seb puas pom lauj. Thaum no ces tus twg los tus yeej xav hais tias tej zaum tus phooj ywg ntawd mas tsam ib pliag nws ho lam tuaj ua li cov Hmoob thaum ub es pheej tuaj tuaj mus ploj ploj pheej tsis los ntawd los xwb. Ces ub, lawv rov qab los rau nram chaw, rov qab los pw nrad. Lawv los ua hmo noj tsuag tsuag tag ces lawv txawm pw los. Lawv twb pw ntev loo lawm, ces Ntxuam twb pw tsaug ib tsig zog mam li tsim los. Thaum ntawd ces twb thaj tsam li 11 moos 12 moos ntawd lawm ntag, twb lig lig heev lawm. Ces Ntxuam tsim los txawm sawv los mus tso zis tag ces txawm rov qab muab niag qhov cub kho tsij rau. Ces Ntxuam txawm rov qab los mus pw twb tsis tau tsaug zog li, tseem pheej xav hais tias xyov tus phooj ywg ntawd nws mus nws qhov twg lawm xwb. Ua cas tam sim ntawd xwb ntag txawm hnov zoo li tus phooj ywg hu hu puag pem roob tuaj. Mloog zoj no ub, zoo li lub suab pem yog tus phooj ywg lub tiag lauj. Rov qab nres zoj ib nyuag pliag rov qab mloog no ua cas txawm sis rov qab hnov hu kiag ib suab puag pem tuaj thiab ntag. Lauj, nej nyob qhov twg lawm os? Tuaj tos kuv. Txawm hnov hu hu li no puag pem roob tuaj. Ces thaum no ces Ntxuam twb ho zoo siab lawm hais tias, Ub, tus phooj ywg los lawm lauj, nyaj nws mus yuam kev qhov twg xwb es ntshe nws los nrhiav tsis tau peb xwb. Ces Ntxuam thiaj li tsa tsuag tsuag ob tug phooj ywg ces lawv txawm sawv tsees los ces lawv txawm los mloog kiag no, ua cas zoo li puag ta Ntxuam mloog mas lub suab twb nrov tsis tshua deb lawm. Tiam sis thaum tsa kiag tau ob tug phooj ywg sawv los ces ua cas txawm cia li hnov zoo li ploj loog ploj loog lawm xwb, Yeej tseem hnov lub suab ntawd hu ntag, yeej tseem paub kiag hais tias hu lawv ntag, tiam sis mas ua cas ho hnov zoo li ploj ploj lawm xwb. Ces thaum no ob tug phooj ywg thiaj li txawm mus lauj kiag tau ib rab yim teg los ces txawm muab nta hlo tua tso tsam ib pliag tus phooj ywg pem tsis paub hais tias lawv nyob qhov ntawd lawm, ces tsam nws ruam kev nws poob zoo lawm, ces thiaj muab rab phom los mus tua kiag peb teg sib law liag tag nrho ntawd. Ua cas ntsiag to xwb tsis hnov tus phooj ywg tua teb li thiab, tiam sis mas lub suab uas pheej hu hu ntawd mas yeej tseem hu tas zog, yeej tseem hnov qw qw ploj loog ploj loog tuaj ces cov yawg thiaj li rov qab tua kiag ob phom tag nrho ntxiv ces tsis hnov yawg teb li ntag. Ces thaum no ces lawv peb tug kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li ceev nrooj nce rau puag saud ntag no lauj. Ces lawv nce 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 mus ib nyuag pliag deb tsawv lawm ntag, thiaj li nres zoj mloog seb puas hnov lub suab ntawd hu tuaj lawm. Ua cas tseem hnov hu hu puag sab nraud tuaj lawm thiab lauj. Ces thaum no ces mloog lub suab mas deb lawm thiab ces tsis paub hais tias xyov puas yog tus phooj ywg ntawd lub, tiam sis yeej yog ib lub suab txiv neej, yeej hu kiag hais tias kom mus tos nws ntag no lauj. Ces thaum no ces peb tug li ntawd ces sib sib ntsia lawm xwb. Ces Ntxuam thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, os yawg lauj, kuv xav hais tias yog yawg ces peb twb tua phom heev tag npaum no lawm, mas phom twb nrov loj npaum no mas li cas los yawg yuav tsum hnov lawm, mas yawg yuav tsum tua teb peb thiab yawg yuav tsum los lawm. Mas yog li no mas kuv xav tej zaum tsis yog yawg, peb rov qab xwb. Thaum no ces ib niag txawm hais tias, Ub, kav liam lauj, peb txhob rov qab na, li cas los peb yuav tau mus raws yawg. Tsam ib pliag yawg ho mus ua li cas yawg mos txwv ho tag lawm ne, es yawg ho tua tsis tau teb peb ne, es tsam no peb cia li khiav rov qab no es yuav ua li cas no, cia li muab yawg tso pem hav zoov mas tsis tau. Thaum no ces yawg ho hais li ntawd thiab ces yuav rov los kuj ho yog li yawg hais thiab. Ces lawv thiaj txawm rov qab tua ib phom ntawd tag nrho kom seb yawg puas hnov. Tua tag nrho los zoo li lub suab ntawd yeej nrov deb zus deb zus lawm. Ib chim ces lub suab ntawd cia li nrov ces cia li ploj cia li tsis hnov li lawm. Ces thaum no nyob nyob ib chim ces lawv txawm rov qab los mus rau nram chaw nram no ces Ntxuam thiaj li mas hais rau nkawd hais tias, Kuv xav mas li cas los tus saud yeej tsis yog yawg li na. Ob peb hmos peb tuaj no ces kuv yeej pheej npau suav pom tus yawg laus ntawd ob hmos nkaus li lawm. Mas kuv xav hais tias tej zaum li cas los yuav tsum muaj xwm txawv li lawm, rau qhov peb twb tua phom nrov loj npaum ntawd. Peb cov suab phom no ces kuv xav hais tias yuav nrov loj tshaj yawg lub suab qw ntawd lauj. Tiam sis mas yeej tsis yog hais tias tua tag nrho es yawg yuav qw los mus ze zus ze zus. Tua tag nrho ces tsuas hais tias mus deb zus deb zus lawm xwb mas tej zaum li cas los tsis yog yawg lawm. Ntxuam thiaj txawm qhia qhia li no rau nkawd tag ces thaum ntawd ces tsis pom qab ua cas, koj los zaum ntsia ntsia kuv txhawj txheej pob tsaig, kuv los zaum ntsia ntsia koj txhawj txheej hauv caug lawm xwb. Ces thaum ntawd los twb yeej lig lawm thiab, ces koj los tsaug zog kuv los tsaug zog lawm ces lawv thiaj li lam pw. Pw kiag ntawd tag kis kaj ntug xwb ces lawv los mus ua tshais noj ces Ntxuam txawm rov qab hais rau nkawd hais tias, Ob yawg lauj, nyob rau puag pem lub roob nrov dais pem no, twb tsis yog hais tias nyuam qhuav muaj peb ib zaug no xwb, yeej muaj, peb yeej pom pom los lawm thiab, seb nej yuav hais li cas, nej hais tias peb li cas los peb tuaj ua ke ces peb kav tsij mus nrhiav kom tau, kom ntsib yawg, los nej yuav hais tias peb twb nrhiav tau npaum no hnub tsis pom yawg lawm ces rov qab mus nram zos tso, mus hais kwv hais tij tso, peb sawv daws mam li rov qab tuaj coob ib leeg puav ib sab roob mas thiaj li yuav ntsib yawg no los seb nej hais li cas. Ces ob niag phooj ywg ntawd txawm hais rau Ntxuam hais tias, Tsis li, twb nrhiav lawm ces peb kav tsij nrhiav tso, hnub no nrhiav ib hnub ntxiv seb zoo li cas. Ces Ntxuam thiaj hais tias, Ua li los ua li, yog neb ho hais li ko ces nrhiav los nrhiav. Hnub ntawd ces lawv thiaj li txawm sib pab nrhiav ib hnub nkaus, lawv yeej tsis ntsib yawg li thiab ntag. Ces hmo ntawd lawv rov qab los, lawv twb nrhiav tau ib hnub kiag lawm. Ces lawv rov qab los mus nram chaw, rov qab los mus ua hmo noj. Ces Ntxuam pheej taij kom lawv los mus tsev, ces nkawd pheej hais tias tag kis tag kis no xwb. Ces hmo ntawd kiag ntag no na, lawv pw kiag ib nyuag pliag xwb ntag, lawv peb leeg yeej tsis tau tsaug zog li. Txawm hnov zoo li tus phooj ywg ntawd lub suab kiag ntag, hnov hu hu los ze kiag ntawm lawv ntag. Thaj tsam li uas ib ob kilomev kiag ntawm qhov uas lawv pw ntawd tuaj xwb ntag no na. Ces ub, hnov hu kiag li no tuaj ntag ces thaum no ces ob niag phooj ywg txawm xav hais tias yog yawg ntag, nkawd thiaj li tawm ceev ceev mus teb ntua ntag no ua cas thaum uas nkawd ob lub suab nkawd teb ntua ntawd tag nrho xwb ces ua cas txawm cia li ntsiag kiag lawm ntag lauj, cia li tsis hnov hu li lawm ntag. Ces ub, thaum no ces Ntxuam thiaj nthe ceev ceev rau nkawd hais tias, Ob yawg, ua cas nej yuav tsis xyuam xim tag npaum li? Ces Ntxuam nthe tag nrho li no xwb ces lawv txawm mloog zoj no ub, ua cas txawm cia li hnov zoo li dab tsi ua rig ruag rig ruag rig ruag pem lawm ntag. Tib nyuag pliag ntawd xwb ces ua cas txawm hnov zoo li khob xyoob nrov khij khob khij khob pem lawm ntag no lauj. Nrov mas nrov ceev tsis ceev pem tib zaj ntawd tag nrho xwb ces ub, ua kiag lub suab thooj thooj li suab npua uas mas nrov eb nrov eb pem tuaj lawm xwb ntag lauj. Ces thaum no ces cua daj cua dub nplawm ntws los lub xyoob ntoo mas nrov qev qev lawm xwb lauj. Ces Ntxuam thiab ob tug phooj ywg ntawd lawv sawv daws txawm rov qab sim kiag los mus rau tom lub chaw pw tom no ces lawv txawm los kho tsuag tsuag lub cub tawg tag nrho ntawd xwb mas ub, thaum uas lawv kho tau lub cub tawg ntawd xwb ces yeej hnov ceg khaub ceg ntoo ces yeej poob ris ris ruag ruag lawm xwb ntag. Ntxuam thiaj li hais rau ob yawg hais tias, Tsuag tsuag kav tsij txiav raj los peb tso zis rhaub lauj, zaum no ces ntshe yog dab phim nyuj vais lawm lauj. Ces lawv thiaj li xuas riam txiav tsuag tsuag tau lub niag raj tawg tawg los mus tso kiag zis tag nrho rau hauv ces muab rhaub lauj, rhaub kiag tib nyuag pliag ces zis npau rug ras tuaj ntag. Ua cas thaum ntawd zoo li twb ntsiag lawm lauj, thaum uas cov zis npau rug ras ntawd ces zoo li twb ntsiag kiag nyuag pliag lawm. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb txawm siv ua ib tug ceg khaub nrov poog los ua nws lub qhov cub, cov zis ntawd nchuav yug qhov cub tag li. Ces ub, thaum no ces rov qab pib dua lauj, rov qab pib mas ua heev tsis heev dua lawm thiab lauj. Ces ub, hnov zoo li suab npua quaj ib pliag ces ho hnov zoo li uas neeg cuab npua xyaw cov suab uas cua hlob ntawd thiab mas thaum ntawd mas txias siab tsis txias siab li ntag. Ntxuam lawv ces tsuas hais tias rhaub zis tas zog li xwb ntag, ib pliag ces tso zis tsis los lawm thiab ces ub, tsis pom qab ua cas lawm ces ua khawv koob lauj, tsis txawj los lam tau lam txheev li lawm ho lam tau lam thov li lawm. Ua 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 ces ib chim ces mam li ntsiag. Ces ub, Ntxuam thiaj hais rau nkawd hais tias, Kuv twb hais neb lawm hais tias kom peb rov lawm xwb, neb pheej tsis rov ces seb zoo li no seb uas neb ho puas tau siab puas tau nqis na. Neb tsis rov qab ces tag kis kuv rov li lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd ces yeej muaj ceem heev, ob peb teg muaj muaj ceem ntawd thiab ces nkawd los yeej ntshai lawm thiab ces ua cas tib pliag ntawd xwb txawm sis rov qab hnov hu hu puag pem roob tuaj dua lawm thiab. Ces Ntxuam thiaj hais rau nkawd tias, Ub, ob yawg na, neb yeej paub lawm tus no mas tsis yog yawg li lawm mas kuv xav hais tias peb rov qab lawm xwb. Ces thaum no ces twb tsis tau kaj ntug, ntuj teb ntuj tag hmo ces cov niag cia li taws tsau ces cia li khiav los lauj. Ces ub, lawv khiav los ces lub suab ntawd yeej hu raws lawv qab hu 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 hu, ces kuaj lawv khiav los mus ntxeev lub roob uas nrov dais ntawd twb ntxeev sab dej liab ntawd rov qab los twb ze ze puag nram Hmoob tej tshav nyuj tshav twm lawm. Ces thaum no ces lub suab ntawd thiaj mam li ntsiag. Ces tom qab thaum uas Ntxuam lawv twb khiav los mus txog tsev lawm, ces lawv rov qab tuaj mus nrhiav npaum li cas lawv yeej nrhiav tsis tau li lawm. Ces twb ho dhau los ntev lawm thiab, ces lub suab uas pheej hu hu pheej caum caum Ntxuam lawv los no tseem los mus quaj quaj los mus hu hu Hmoob puag pem Hmoob tej tshav nyuj tshav twm nyob deb deb es npuab kiag pem tej hav zoov loj ntawm lub uas roob nrov dais ntawd, puag pem tej hav zoov loj ntawd mas yeej tseem hnov hu hu. Tej thaum ces koj mus ces tsuas hnov zoo li plas quaj xwb, Tiam sis koj tsis ua tib zoo mloog, koj ua tib zoo mloog ib pliag lub suab uas zoo li plas quaj quaj ntawd ntsiag ib pliag xwb ces txawm hnov lub suab no hu ntag. Ces nws pheej zoo li no, ho muaj tej thaum ces koj mus pw pem tej tshav nyuj tshav twm no ces koj tsuas hnov zoo li ploj loog ploj loog, tej thaum zoo li uas tua phom xwb. Tiam sis koj mloog zoo zoo mas yog lub suab no hu xwb no na. Ces tom qab no ntau xyoo dhau los ntev thiab ntev los, Hmoob luaj teb deb zuj zus, luaj teb ntau zuj zus lawm, ces txawm cia li tsis hnov lub suab uas pheej hu hu no hu lawm, ces cia li ntsiag lawm. Ces lawv thiaj li muab qhov ntawm no tham ua ib zaj dab neeg hais txog ntawm lub roob nrov rais, uas thaum ntawd cov Suav lawv tuaj mus dag Hmoob, es kom Hmoob mus muab tej ntawd, tej qhov deb deb es kom ntsib tej kev ploj kev tuag no rau Hmoob li no. Ces thaum ntawd los peb Hmoob kuj yeej ruam thiab, tsis paub ntau yam thiab ces luag tej luag dag li ntawd xwb los muaj muaj siab thiaj li pheej mus ntsib tej kev ploj kev tuag no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem tig los koom kuv nyob rau zaj no thiab. Kuj yog hais tias ob peb hnub no hauj lwm tej los kuj ntau thiab ces twb tau ob peb hnub kiag lawm mas rov qab tau los tham zaj no rau peb mloog dua. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb mloog zaj dab neeg no tag, peb mus qav mus num los kom mus dawb los huv, peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na mog. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.